Pumpak nih pakhat pa nan duh lo ruangah maw? Pumpak nih pakhat pa nan rem lo ruangah kannih Khrihfabu nih cun kan bawmh hna awk si lo timi nan ti sual si ahcun tuanbia nan tang te lai. Kha bantuk kha caan a si lo. Pumpak case hi hnulei chiah caan a si. Miphun case hi hmailei chiah caan a si caah Khrihfabu vialte hna minak vialte a tingting in sal bo in sal nunnak in kum sau tuk an nun lio ah an rak dir ngam lomi ruangah tuanbia ai rawkmi tampi um cu caah salbu a phan dingmi Chin miphun an phak lo nak hnga CDF hi Khrihfabu vialte nih dirkamh hna usih ti zong kha van chim ṭhan ka duh. Cun kha he pehtlai kanmah Khrihfabu kong te ka chim la kan i Khrihfabu hi a ṭhawng tuk zong cu kan si lo le te nan kan theih bantuk in minung 400 dengmang hrawng te kan si. 2021 February thla ana Min Aung Hlaing nih a lak dih hnu in CDM kong ah pehtlai in nihin ni tiang hi van chim ko ning law phundang ruat hlah ulaw kanmah Khrihfabu lawng bak nih ting hnih le thong 80 hrawng kan dih. CDM ca, CDF ca, ralzaam ca kan dih. 2022 ah kan income vialte i 35% kha CDF, CNA ralzaam ca kan tuah. Nan ka zum lo si ahcun tu Thantlang peng tonnak ah report kan tuahmi nan hmuh te ko la. Cun 2023 zong ah 35 and 40% hi tuah rih usih kan ti. CNF hi 10% kan pek hna. CBCUSA 10% kan pek. CDF Hakha le Thantlang ah 5% kan pek. Cun ralzaam caah 15% atu hi kan chiah i 7% kan kuat cang, 7% a tang. Le kan income mi 40% bak hi kan ralkap hna le mipi hna caah kan tuah bak. Cucu kan Khrihfabu zong ka khuaruahharmi cu miphun dawtnak an nei. Khatiang nan tuah. Cucaah cun Khrihfabu vialte hna, zumtu vialte hna, zia a cucu kum hnih kum thum te cu 40% nan va ti khawh lo zongah CDF caah ti bantukin 5% hna suai ve u law Khualipi CDF ca zongah Thantlang CDF ca zongah tuah u law khakha ziah har ṭung lo. Hakha CDF zong Thantlang CDF zong ca kan van ṭial lan ti le nan theih ko kha Pu Ho nan ṭial hlan in kan in kuat ko hna kha. Zeicah kan ti cun Khrihfabu nih dirhmun kan i fiang. Cucaah cun Khrihfabu vialte hna, zumtu pastor vialte hna, nan ṭihmi, nan ngamh lomi le aa hi cu si lai lo nan timi hi cu ma rih u sih. Sinain atu lio caan bantuk ah a dai tukmi Khrihfabu kan si nakhnga lo le namnetnak le dinlonak a ummi hmunhma ah a kaltakmi Farasi le phungbia cawnpiaktu bantuk a si loin Samaria miṭha bantuk si kan duh si ahcun kan Khrihfabu ning piin CDF kan naule vialte le kan ram mi harsa caah hin zia dirh hna usih ca mipi nih an kan thangchiat la tiah kan ṭih. Sihmanhsehlaw Bawipa cawnpiakmi dinfelnak le dingthlur biaceihnak ngahnak ding caah cun Khrihfabu nih kan rian a si ko lo maw ti te kha tlawmpal te sa do in chim ko van duh la hne hnu tuk van chim than tampi kai lawm. Siseh kan i lawm taktak si. Vei ah kan kut kan bengh hlan te ah tlawmte ka hin an Khrihfabu kong te kha vun chim tak ka duh i. Sia Charlie Khrihfabu hi a kan zohtu vialte zong nih nan fian awk ah vei ah atu a chim ning kha si ngai ngai mi si. A hlei in ka dang an bawmh mi kha cu um ko seh law. Hakha hin Sia Van Cem Pastor Van Cem zong kha vei ah he tiah vei a umkalnak an rak sar ama nih a ka chimh mi te si. I Milwaukee Khrihfabu nih hi ka umkalnak le ka vahnak vialte kherhai anmah nih an ka zohkhenh caah atu bantukin Hakha CDF zong hin rian ka ṭuan khawh si ti kha amah pumpak te bang rak ka chimh bal i India ka um lio ah he tiah sia Van Cem nih kha ti khan crusade tuah hna i vai thlacamnak a tuahpi hna i cuti cun kan ralkap vialte hna zong hi Hakha zong hi anmah Khrihfabu thawng in sia Van Cem zong kha rian a rak ṭuan kho. Cu lawng hmanh si loin Bible zong a rak kan hlut i vai ah kan mino hna kan Hakha CDF zong Bible zeimawzat a rak hlutu Khrihfabu an si. Cu lawng hmanh si lo atu i a vun chimmi te bak kha ka hin ca kan kuat hna lai ti kan vun i ceih in i zan ti ni hrawng hra tak ten kan vun nam hau kan project kan kal lo cun si kho ti lo. Kan khuapi pi an ran sual bak ka hin cun vai ah ka dang hmun dang vialte pe nak khan a foi tuk cang. Tu ah election lai si khuapi hi batak ten a ral ko ca kan ti project batak te kan vun suai i ca kan sin phat hlan bak ah vai ah dollar thong hra rak kan sat ko Hakha CDF ca ti an Khrihfabu nih. Ca cun kan i lawm taktak e tuzan hi vai ah kan kut vun beng ta to sen Khrihfabu le amah pumpak cung ah. Na lawm bak na lawm tak se. Se cu se vai ah an cungah tampi Khrihfabu Milwaukee ka hin Khrihfabu member vialte nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha tuzan ah ka hin a hlei ten vun chim tak ṭhan kan duh mi si. Cu ti sia cun kan biachimnak kha kan vun peh rih lai ka hin Zoba sinin kan vun ngai lai ani hi CDF Zophei lei in tuzan ah kan telpi mi si mah biachimnak caan kan vun pe ve lai. Siseh, thawng lawmhnak tampi ka nei. Tuzan caan bantukin Rungtlang Au Thawng nih biaruah ding na ka sawm ve caah lawmhnak tampi ka nei timi kha a hmaisa van chim ta ka duh. Cu hlan zongah voikhat voihnih na kan sawm bal cang nain CDF Zophei supporting min in kan i telpi kho hna lo. A ruang tampi ruang le kanmah lei tlamtlin lo ruang kan i telpi kho hna lo i tuzan te lawng kan i tel khawh kan telpi khawhmi hna si i mah cung zong cun ngaihthiamnak kan van hal hmasa duh hna. I tuzan keimah zong hi bantuk in kaa tel khawh ve nak a ruang hi CDF Zophei hruaitu dirhmun in nan ka sawm caah a si. I keimah hi a dangdang hi bantuk ah hin online hi ti bantuk ah hin a lang zong ka lang bal lo. Keimah zong nih hin khi kaa ziak phun khi si lo i sihmanhsehlaw tuzan ah kanmah dirhmun te he pehtlai in CDF Zophei supporter aiawh in a telmi ka si caah kan background te kha van chim ta ka duhmi cu keimah hi CDF Zophei Supporting Committee of Global kan ti i Zophei ṭhithruainak ah chairman rian an ka khinh i CDF Zophei CDF aa thawk cangka tein atu tiang rian khinhmi ka si. Sihmanhsehlaw kanmah mino deuh nih rian kan ṭuan ti ah hin tlamtling lomi tampi um la ti kha kan ruah caah hika hin fiang nawn tein van langhter ka duhmi cu mipi nih an theih lem lomi kan hnu lei ah an kan dirkamhtu ka hin keimah pumpak zong nih a typing khan bantuk in ka ruahmi kan pa Pu Za Peng Sakhong mah nih hin naih tein an kan dirpi i keimah zong nih ka pa bantuk ka ruah i CDF Zophei Sporting ah hin kan advisor si ramchung lei zong ah kan i pehtlaihnak ah Kalekhen CNF kan pa le kanmah Zophei chungin Pu Khu Ok Lian, Pu Hrang Tin Ṭhai hi advisor ah kan i chiah hna i cun kan pa le dang tampi min cu kan va chim ti lem la lo mah hna nih hin an kan dirkamh i nihin ni tiang kan i ṭhithruainak ah hin kan pa le dirkamhtu he ṭha tein aa ṭhithruaimi kan si timi te kha kan background te kha van chim ta ka duh i thazaang peknak cu ka hansa char nih tam deuh kha chim ko cang caah khan i keimah naitan ah ka va tlung ve i mah kong he pehtlai in ka hmuhtonmi te kha tlawmpal te sharing bantukin a thazaang ka lak ngaimi kha van chim ta ka duh. I 2022 lio ah khan April thla ah khan kanmah CDF Zophei kum khat tlinnak cun a piong le kha kan tuah i a conference pi kha kan tuah thimnak zong kha kan tuah ṭhan phunghram le bylaw zong kha kan serpi hna i ka rak tlung cang 2022 lio ah khan April thla ah khan khan lio dirhmun le nihin dirhmun hi ai dang ngaingai nai ka va tlun mi he cun ai dang ngaingai Zeicah kan ti si ahcun dohthlennak kan i thawk ka ah hin a khuazei cio paoh kan si ko CDF khuika paoh kan minung thazaang kan rak tam ngai kan tha rak tho an tha rak tho cio i ramleng zong mah ṭhiamṭhiam thathawhnak in ai thawhmi kha tampi a thong leng kan um kanmah CDF Zophei zong ah khan thong leng kan um sihmanhsehlaw nihin ni 2023 kan han phak ahcun minung thazaang in an han zor ngaingai tikah atu na Isa Chal nih chim bantukin phunphun khi khua kan ruat ve rianṭuantu zong hi kanmah lila zong keimah pumpak lila zong thachiatnak kha tampi ka nei i kanmah zong kha tutan ka va tlun kha kum hnih tinnak le kanmah kha zeitindah kan i ṭhihruai ṭhan la timi meeting ah khan ramleng a thlahmi ka si tikah khan ka tun lai zong khan ka ngeih la ngai zeitindah kan kalpi te la timi kha ka ngeih la ngai sihmanhsehlaw minung thazaang in kan zor ngai nain Pathian nih kan zaangfah i a kapkip in phunphun CBC USA siseh a dangdang kan pa le cawlcanghnak rianṭuannak hmang in le mipi thazaang peknak thawng in hriamnam tete kan hman bal lomi tete kan hmuh bal lomi tete khi thazaang tampi kan ruahnak nak leng khin kan han chap cang. Hlan lio ahcun Lai meithal bak in ral an doh puahceh phawpuan ei zen thawng in atu ahcun sitan ahcun kha bantuk kha a tlaih um ti lo. Auto meithal lawng te he ral kan do kho cang. Mi hi Pathian nih khat lei in thluachuahnak an kan pek. Sihmanhsehlaw minung thazaang lei a han zor ti ahhin khat lei khua tampi kan ruat. Sihmanhsehlaw ka va tlun taktak tik le ka va phak taktak tikah keimah zong kanmah Zophei hi khukul le khukhat kan si i khukul le khukhat khi ka bak dih kaa chok dih. Mipi he nu le pa he ton biaruahnak meeting kan nei i a thazaang a peknak le forhfialnak le phunphun biaruahnak kan nei. Mah chungah cun kan nau le sin in ka hmuhmi thazaang kaa lak ngaimi cu minung thazaang kan zor sihmanhsehlaw nihin ni a tangmi dirhmun a a cawlcangmi dirhmun cu keimah zong le ka hmuh khawhmi hna si. Azi chin nei bakmi hlan lio ahcun azi tuan an tam nain atu cu azi chin a ngeimi an tang. Khi biatak tein dohthlennak ah thisa a neimi, thinlung a neimi, ruahnak a neimi taktak kha an han tan tikah khin keimah zong ka lawm ngai. Zeicaah ti a si ahcun anmah le anmah thazaang an peknak zongah mipi sin zongah bia an chimmi chung zongah meeting tete kan tuahnak zongah an hmurka in ka theihmi cu dohthlennak timi cu a donghnak tiang a tangmi nih hin teinak hmuh si ko la. Min Aung Hlaing nih a donghnak tiang kan lungdongh tiang amah ning kan tan khen cun amah ning kan tei la. Cucaah cun a donghnak tiang a tangmi a tli a zam lomi dohthlennak ah a pum aa pemi nih donghnak cun teinak kan hmuh ti la timi kha anmah hmurka in ka theih ti ah hin thazaang tampi kai lak. Cun nu le pa sin ṭhiamṭhiam ah bia kan ruah hna tikah kan naule tete nih an chimmi cu nu le pa nih kan chuahka ah kan ngakchiat lio ah biakinn ah na kan kalpi, pastor sinah na kan ap, thla na kan cam piak, thlacam na kan cah piak. Ka fanu ka fapa hi ram le miphun caah bochanmi hngatchanmi a si khawh nak hnga ding caah thluachuakmi si khawh nak hnga ding caah tiah thlacamnak na kan cah piak i nihin ni ah hin nu le pa nih na kan thlauh caan si lo. Thlacamnak na kan cah piakmi hi nihin ni hi kan ṭuan caan a si. Ram le miphun caah kan cawlcangh caan a si. Cucaah cun nan fale kan thlauh hlah u, thazaang kan pe u, kan dirkamh u ti kha biatak tein nihin ni ah dothlennak a tuahmi kan fa kan naule nih anmah hmurka in a chuakmi ka hmuh ti ah hin thazaang tampi ka la ṭhan. Kan cawlcanghnak ah hihi teinak lam an kan siarpiaktu lampi pakhat anmah cung thazaang ka hmuh khawhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah atu nai sachal na chim bantuk khan siseh Pu Thawng zong na chim bantuk in kan ruah kan phak khawh lomi teinak Pathian nih a dotdot in kan pek. Cun kan tongh bal lomi hriamnam zong kan ruah ning in tunai zong kha CBC USA kong zong kha nan han chim pah hruhhra i kan ruah mi le kan bochan mi in thil a kal lo nain Pathian nih lamkip in lamdang in thluachuahnak an kan pek piak an kan pek mi hriamnam tete mah nih tuah chommi mah nih tuah ser chommi a ser khawhmi hriamnam tete zong kha kapkip in Lautu si zong ah Thantlang Hakha si zong ah Zophei si zong ah kanmah kutchuak in leneci an han ser chuahmah ti ah hin Pathian nih hin hi dohthlennak chungah Laimi fimthiamnak tampi in kan chap chih ti zong kha ka hmuh tikah hin keimah zong kaa lawm ngai. Cucaah cun hi dohthlennak ah hin keimah zong ka tha a chia rua ka timi kha thazaang tutan ka va tlun ah thazaang tampi ka lak ṭhan i cucaah cun mipi vialte zong nih a tang rihmi dohthlennak ah a hmasa kan chim bantukin teinak a hmu ding cu a dongh tiang a cawlmi le a dongh tiang a tangmi kha kan si ti lai caah a dongh tiang thazaang a chuahmi kut a samhmi ramleng zong nih ram chungah dai tein anmah le daw hnginghiang tein ral a do cuahmahmi kha thazaang pe hna usih law hika hmun ah hin kan ti khawh tawk kutsamh cio rih ko hna usih kan si khawh tawk in cawlcang cio rih ko hna usih timi te kha tawite ka van chim khawhmi si selaw an hnulei hna ah chim herh ding le halnak tete um si ahcun kan van peh ṭhan ti la lawmhnak tampi ka nei. Siseh na cungah kan kut vun beng ta to seh. Siseh na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Ka hin Pu Zoba atu is vun chimmi global ka hin Zophei i CDF supporter si an chairman si a cungah tampi kan i lawm na tlawnmi na tlun kalmi vialte na kan chimh i ṭha tuk hringhran. I vai ah biahal ding tampi um i vai kan biahalnak kan luh hlan deuh te ah khan ka hin iang iang hla kan vun kan vun ngai ta lai iang iang vai vai hlasak ding kan vun sawm ta lai cu dih cun biahal ding kha kan vun peh te lai cucu iang iang nangmah caan kan i pe lai. U thawng ka lawm caan caan zong Bawipa nih damnak lam a kan hruai i rungtlang au thawng tlang au khan kho ṭhan ding in lam a kan hruai caah min thiang ka thangṭhat caan caan ah a rak kan lengmi Sia Charles siseh hika hin Zophei CDF supporter Pu Zoba Lawm Bik zong nan caan tampi lak ah nan kan telpi cak ni lawm tuk ti kha pumpak an vun chim ta ka duh. Ka vun sak dingmi cu mitthli he thlacam usih timi si lai. Maw David fapa ka zaangfah tiin mitthli tla in Kanaan mi nu. cu lungkawi in aa ṭap. A nu zumhnak le mitthli nih Jesuh thinlung a dang. Cucaah fanu te cu a damter. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu hawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Ti le rawl lo in ne ne ve khua zong thla an cam rih. Pathian zaangfahnak ni ceu dawh an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmuh lai. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Moses nih a miphun caah rawl lo in thla a cam. Pathian nih an ca nawlbia thar a pek. Lamtelmi kan miphun dihlak damnak kan hmuhnak hnga rawl loin Pathian sin thla cam u sih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a thawng. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. A rawk ciami Jerusalem caah Nehemiah cu rawl loin Pathian sinah thla a cam. Cucaah a rawk cia vampang cu ram ṭhan in a um. A rawk cia kan ram ca thla cam u sih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Mitthli he Pathian sin thla cam u sih. Ka lawm, Bawipa nih sunparnak pe ko seh. Thiam kho tuk iang iang. Kan i lawm taktak si. Cuti si ahcun kan biahal ding ah khan kan vun kal lai i ka hin Pu Awi hi vai ah ka hin Chanthang nga ti vai ah vai ah Chan Awi Thang si ko Pu Awi ka hi ti deuh i Chanthang se theimi tampi nan um lai ka hin CCN CNN zong an hmu pah theo lai kanmah Hakha CDF zong biatak tein a kan dirpi lengmang mi le a kan ṭanpi mi kan u pakhat si i tu hi vai ah amah biahalnak caan kan vun pek lai i vai question na duhmi tete na vun nangmah caan vai ah vun in pe ta usalaw. Sa kan van let colh la maw? No, si vun vun let ko. Eh. Siseh, tampi ka lawm i CDF kan kan nau le dirhmun na ka van halmi cung siseh dirkamhtu supporter dirkamhtu dirhmun na ka halmi cungah ka lawm i na ka hal ning khat in kan leh khawh lo sual si le an hnu zong khan van ka hal ṭhan te ko law. I tutan ka va tlun hi a boruak dang te si. A ruang cu na ka va halmi pi si lo nain CDF Zophei an hruainak kan ṭhihruainak ah hin kan i hi ramchung ramleng neih tein rian kan ṭuan ṭi. A ruang cu kanmah hi CDF Zophei Supporting Committee of Global kan ti i maka ah hin EC kan um, OC kan um. OC member ah khin anmah top 4 kan ti la cu President, Vice, General Secretary, Assistant General Secretary mi khi kan na telh hna i neih tein bia kan ruah peng kan ṭhut kan dirnak zongah anmah lei i thil a cangmi kong tete zong kha ruahnak tete khi kan cheu hna. I a hmasa kan chim bantuk khan minung thazaang in a zor bantuk khi kan cang kan dirhmun tete khi laklawh tete khin a thilhran tete a boruak tete ruang khan a zei si hmanh ah hihi dothlennak hi kan ngawl la maw thazaang kha kan chuah chinchin la timi kha mipi kha tampi khua kan ruah lio caan si. Cucaah cun a zei si hmanh ah tiah kan ti i khua kan khang anmah he meeting kan tuah ṭi le ramleng lei in kan tlun hnawh law kum hnih tlinnak zong kan tuah la ti kha si. Cun CNF CNA kan pa le lila zong nih siseh a dangdang supporter kan hawi le dang lila zong nih khin ruahnak an kan pek mi te cu mi hi cu vei ah CDF um tu dan hi fek fuan deuh in full time deuh in a tawinak cun ti full time deuh in kal kho hna selaw thala timi hi CBCUSA zong siseh dangdang a tlung kal mi tete nih khin ruahnak tete kan pek lamang mah kong ha khan pehtlai in biaruahnak kan neih mi cu si i mah kong he khan pehtlai in kan va tlun mi cu si i full time khan kan auh hna tawinak cun full time in ai pe khomi an um si ah kan cun full time deuh in kum hnih ca in hlan lio ahcun zarh hnih ṭatching an tuah zarh hnih khua an din zarh hnih sitan an kal khan an tung an kal khi bantuk tete ruang zong ah khin dothlennak khin khi tlawmpal tete kha a pawi zawh deuhmi kha a lo tawn le cucun full time kan kal khawh nak hnga ding ca kan ti i keimah ka tlun hlan hrim zong ah khan full time ca khan min an pe i training khan tuah i ya kanan tluk nih training an tuah i maka cun kan va tlung i hin ramleng in keimah le Norway in assistant general assistant secretary supporting in pakhat cun ramchung lei deuh ah neihniam deuh ah Pu Khuak Lian le CNF CNA Lieutenant Colonel Ngaih Cung kan sawm i mah ticun CDF he khan full time ralkap laknak le min laknak le pumpeknak te kha thlacamnak cun ciancingnak te kha kan nei i anmah an i ṭhithruainak policy tete zong kha full time si cang ca khan rem deuh te khin sersiam i mah boruak kong he pehtlai in Laitlang i kanmah Zophei kutlang khua kip kha kan tawnnak a si i makha tuten i a pyong le kan tuahmi cu mah ti hin kan i hruainak kha tlawmpal hi atu hi kan thlen cuahmah lio si. Chim awk ṭha thlu rih lomi zong tampi um caah khan mah te kha atu hi pyong le kan thlen kan tuah cuahmah lio si timi te kha maka kan ralkap ṭhut dir ning kong ka hmuh ning le kan cawlcangh ning cu kan ka chim khawhmi si selaw cun dirkamhtu kan pa le ti tikah a kap kip kan si ko. Hova an siseh kan cu supporter cu supporting committee cu then a kawlmi tangka a kawlmi kan si ko caah khan kanmah Zophei kutlang khua kip sinah mipi sinah zahnih te zathum te kha kan hal hna. Kanmah Khrihfabu neihniam deuh kanmah Zophei base deuh Khrihfabu si zongah kanmah innpa chakthlang deuh kanmah Thantlang Hakha si zongah mah Khrihfabu sin tete zongah khan thongkhat hnih tete khan kan hal hna i mah cucun ramleng supporter pawl cu rian kan ṭuan dan si. Kha bantuk tete khuakhan lairelnak ah khan ruahnak an kan petu, an kan dirkamhtu, chawva zong in anmah lila zong nih an chuah. Hitin hitin thu sila ṭha la meeting kip ah an kan telpi. Ramchung lei i boruak kong tete si zongah ramleng lei boruak kong tete si kan i ruahnak le kan i ceihnak ah zeitin dah kal usih law kan hlawhtlin bik la timi tete ceihmainak ah kapkim in kan dirkamhtu an si ko timi te kha a tawifiannak kan leh khawh si selaw na ka halmi in kan let kho badik a vial si chung rih selaw ka lawm. Un pe ta lo ko lai ma tu ah ma hnu deuh dah. Siseh ma ti sia cun ka hin biahal nan halmi follow up question tete zong a vun um pah nan atu i vai ah full time bak nan tian nan i ti mi hna zong kha a vui khatnak nan si men lai te ka ruah i CDF ah hin zeiti dah un ti hna zong kan vun follow up than te lai i cun alom zong kan i lawm ngai te. Vai full time tiang i Zophei mipi hna nih vai khatiang i thil nan ti khawh kha vai khuaruahhar ngai te si te ka ruah. Cun CDF a dang cio pawl nih hin tah zeitin dah kan zulh ve dawi awk le kan i cawn awk he na ṭha maw supporter pawl hlei in zeitin dah hi kan mino hna zohkhenhnak na cun vai ah biapi ngai rua te ka ruah. Cun a hlei in na vun chimmi zawn ah atu i minung an vun zor pa timi kha khuazei pengtlang zong kan si pah cio dih i mah zawn te kha cu kan ṭhing vai khi kan kan i zoh lo kan ṭhing ting lo ahcun vai ah Min Aung Hlaing nih fawi te na kan tei ko lai i atu i nan vun kan chimmi te kha follow up question zong ah khan kan vun kal ṭhan te hna lai i mati sia cun ka hin vai kei makha sia Charlie lei ah khan pakhat te vun hal tak ka duh mi um i vai kha zeidang nak lei in kan CBC UN kong ah khan vun lut ta rih ko usalaw te i vai kha cu kan vun peh te lai i vai ah CBC USA hi keimah pumpak ten tangka ka rak thawh lio zong ah hin ka bochan taktak khi si i ka bochan bak cun a hlei in biaknak lei kan pa le kan i zumh bak ko hna i tlangpin biaknak lei ahcun zeizong te a kan cawnpiaktu a kan chimhrintu le a kan hruaitu nan si. Cu lawng hmanh si loin CBC USA tiah kan vun timi pi hrihrim khi a min pi hrihrim le a ṭhithruainak a tungtlang pi le khi zei kan ti lai kan administration pi hrihrim khi kan zumh taktak mi pakhat cu si. I khi tluk in Laimi kan i fun khawh le hi bantuk i ramdang i rian kan ṭuanṭi khawh ralzaam te hna harsa bawmhnak te hna atu CDM te hna rianṭuan dan kan zoh dih tikah hin vai ah CDM hi Pathian nih hin sorry CBC USA hi Pathian nih hin a rak kan serpiak hnawh chan cu bak ti hna tiang zong khin keimah pumpak te cun ka rak zumh ngaimi a si. Tutan ni vai ah hriam kong he pehtlai zong cun nan vun kan hruai tikah khatlei kam in kan i ruahchan bantuk cun thil cu vai a cang lo, a tlamtling lo i a zei dang dang kong kha cu cucu khati khati kha cu kan va vai a te sei cu zapi nih khan va theih pah cu si ko cang i a tlangpi tu cun makha cang kho ti lo. Mah tikah tu lio kan mipi tampi zong atu lio ah cun lung zeitindah nek kan kal ṭhan lai ti bantuk kha ho paoh khi khua kan ruat cio, zeitindah kan um ṭhan lai ti bantuk khua kan ruat. Khat lei kam in CBC USA kan pa le kan i bochan mi hna nan si tikah nanmah taktak nih naite BT hrawng i a vai ah tunai zong i vai BT hrawng zong ah khan hriam kong ah hin kan i vai tuk ti lai lo hei ti bantuk le tu dohthlennak kong hin kan i ceih thlak tuk ti lai lo ti bantuk hna zong kha an chim rel pah ti bantuk hna zong kha ka theih. Ma cu khat lei kam in ka ruah ṭhan tikah nanmah ngaingai in nan vun kan cawlpi lo le hmai nan vun kan thlakpi lo ngaingai ah hin kan miphun hi zeitin dah kar kan hlan lai ti zong cu keimah pumpak cun ka ruat ngai. Cucaah cun a ra laimi hrawnghrang ah hin nangmah pumpak view zong va si ko seh law zeitindah CBC USA nih hin nihin ni a liam cia kan sung kan har kan tlamtlin lomi hi rianṭuantu hna nih cun an i zuam sek ve ko lai ti zong ka zumh fawn i an duh bak mi si lai lo hi thil hi an duh bak i cangmi zong si lai lo, an si khawh tawk tein an i zuam ve i vawlei cung policy le thil umtu ning ruang le zei dangdang ruang zong ah va tlamtlin lonak va tampi lai su ko i kha cu fek a va si cang, a va dih cang i atu a ra laimi hrawnghrang ah hin ta atu kan dohthlennak ah hin zeiti phun khin dah cawlṭi tuah usalaw, zeiti phun in dah kar hlang ṭi tuah usalaw, kan mipi hna nih ta zeitin dah kan i zumh khawh ti hna lai timi hrawng te kha na vun kan chim kho hnga maw? Siseh, na van ka lunglawmhnak tampi ka nei. Tu ko in lehmi zong hi keimah pumpak deuh si seh law te CBC USA spokesperson kha ka si ve ṭung lo le ka chim ah phun dang nan ruah sual la. Nan hruaitu pakhat ka si ve caah keimah pumpak ka ruahnak in van chim ka duhmi si. Tu na chimmi kha a luan ciami kong ah median an raise mi kong vialte zong ah hin na chimmi kha hmaan ko. An i zuam bak ve ko. An tlin khawh ve lomi cu zei kan ti lai, lai holh Kawl bia hlan ah cun net khuachia an si lo so kan hruaitu hi minung an si ve le an tlin kho bak ve lo. Le zei ruangah zeicahdah ti kha cu khi pumpak cu um cang ko seh, ram ral doh lio ah khin va ti khi vai ti phun dang lo la pumpak kong cu kan tlam a tlin lomi cu um ko. Asinain kan hngalh ve dingmi cu tahchunhnak ah tuak ulaw vawlei cungah ṭhawng bikmi sikan a nei bikmi American ralkap Korea ral doh lio zongah nu a tlaih hremi an tlaihmi captain an tampi. Vietnam ral lio zongah nu a tlaih hremi an tlaihmi hna American ralkap an tam tuk. Afghanistan ral ram lio zongah a sual a vak i a ṭatzin te hna kaltak i terrorist nih a ka tlaih tiah a zami an va kawlnak ah a ṭape pawl thim in tampi. Ti duhmi cu khi hi ram ral dohnak lio ah hin tlamtlin lonak a um kho ko timi te kha ka chim duhmi a si. Le CBC USA nan si caah nan tlamtlin awk si tiah nan kan ruahchanmi kha nan kan bochan caah kan i lawm. Asinain minung kan si caah kan duh ning in kan saduhthah ning a tling lomi tu kha cu khi ral doh lio caan le thil khan le a phung a sa ko ti kha van kan ruah piak kho lo ti kha hmasa bik a van chim ka duhmi a si ti kha van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah atu na van chim cha cun atu i CBCUSA kan tlam a tlin lomi hi hi kanmah lei santlaih lonak khi cu um ko rih seh law a zuah thil cawk lei zuar ti an theih ko cu a zuartu nih tahchunhnak ah kan ngakchiat lio ah tlangpi a kawlte um le thatlang ah thil a la le tlangpi ah a zuar pakhat pa nih na zuarmi vialte a dihlak in kan caw la ti la siang lo cu midang midang nih caw kan nei ti la lo ti le a caw kho bak lo a siang bak lo let thum a pek zong ah siang lo na kei chim duhmi cu a zuartu nih an sian ve lo ah khan cun a cawk a har ngai ti zong kha ruah khi ruah ding ka van chimmi si mu a si ka ti nak si lo kha si caah a tlam a ting lomi kong kha cu zei kan ti la ral do lio si a phung si ko cu caah CBCUSA nih upa kan pa le cheukhat zong nih kan mah cio lungput kan neimi cu hi thil kan tlamtlinh lomi hi kan thachiatnak zong a si lo kan lungfahnak zong a si lo kan lungdonghnak zong a si lo a donghnak i kan ruah ciomi cu atu 2023 kan kalnak ding caah kan kikar hlan cawn dingmi thil a um tiah kan ruah. Cucaah cun ah hihi hi zawn hi cu kuar a um hi teh a mui hi teh hing a um hi teh lamdang in kan kawl hnga maw ti kha cawnnak tu ah kan hman lungfahnak kan hmang lo ti kha mipi sinah chim ka duh. Le tu zong cu hriamnam kan caw ti la lo kan bawm ti lo ti kha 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 cu nan van theihthiamnak a biaknak biafang hin kan chim si la ti kan bia he Naypyidaw hrawnghrang in Lai holh thiam in an rak ngeih pah hoi ṭung la le chim ka duh tuk lo nain hi directly kha si lo indirect in kan i tel viar ko le nai zong ah group pakhat kha amin ka chim ma lo te darong cawknak ah ting hnih group pakhat kha darong cawknak ah ting khat ti bantuk kan bawmh ko hna kan i tel peng ṭhiam tu zong 10% kha thawh u ding a si ti la tu kanmah bu zong aho an thawh thluahmah ko Cucaah ral domi hna kan ralkap hna, khualipi ralkap hna, pengkip i CDF hna, CDF hna caah khan ready kan si, bawmh ding in ready kan si ko. Uh, ti zong kha van chim ka duhmi si si ka kha za khan CBCUSA hi uh, kan palmi le san kan tlaih lomi le mipi nan duh kan tlin lomi a um kho men. Sinain cu thil pakhat ruangah nan lungdong hlah seh. Abraham Lincoln nih chim pengmi lungput a dermi nih cun rose pangpar khen zoh le ah hi tluk pangpar dawhmi lakah zei ruangah dah a kung ah hling hi tluk tam hnga ti an ti a ti. Lungthin a ṭhawngmi teinak lungput a kengmi nih cun hi tluk hling a tammi thingkung ah hi tluk dawh a par khomi pangpar a par hi a mak tuk ee ti an ruah ti a ruah a ti. Cucaah cun atu teitu lungput cu palhnak tampi lakah ṭhatnak a um kho ko timi zumhnak kha mipi nih kan neihpi ko u. Hakha kan teinak lampi si ko la. CBCUSA zong kan ṭang thluahmah ko thla zong kan cam peng Khrihfabu cio zong in kan i tel ko. Thiam kan bawm ti lai lo kan timi vialte zong kha he biavai vuan sawh si. A tanglei khin khi vei ah capo an chim ahcun mi taw kan za peng ko. CDF taw zong kan za ko. CDF taw zong kan za peng ko. Kan i din hrimhrim lo kan ṭuan ko lai. Khen parson zong kan khuai viar cang. A te se cu kan chim hna lai lo. Kan ralkap hna caah a ngan bik ah kan chiah ṭhiamṭhiam ko. Nan lungdong hlah u. Zumh awk kan tlak lonak zawn nan timi kha kan remh ve lai. Cun ṭuan khawhnak ding caah kanmah ri simi kan ṭuan viar ve lai i kan ri hma si lomi cung tu ahcun bochan dingmi minung kan bochan ve ko hna lai. Cucaah ralkap vialte hna CDF CNF karah anmah sin zong a meeting kan tuah kan chimmi si. Ahohmanh thleidannak kan nei lo. Kan ti khawhnak zakhat ah zakhat dihlak in amah le zawn hap in bawmh bia kan i tim timi ka van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Global Chin Humanitarian and Relief Committee timi kan um. Australia Laimi vialte, Europe Laimi, South Korea, Japan, Canada, USA, CBC USA kan i fonh le cu vialte hna zong ra Laimi June 22 24 ah Indianapolis ah meeting kan tuah lai i zeitindah CDF CNF mipi hmunkhat te kan kalṭi khawh lai timi kan ceih lai cu dih hnu ah Aizawl ah ani thla kan tuk ti lai cun kan tuah ṭhan lai i hmunkhat te kalṭi ding kan i tim. Cucu zeidah ka chim duh ti si ahcun vawlei cung ramdang ram thumnak Europe, Australia le cun Japan, South Korea, Canada, USA ummi biaknak vialte nih kan ralkap vialte hna nanmah dirkamhnak ding caah tu hi khua kan khang ko. Cucaah cun an kan bawm la lo e, an ti la lo e, cu kha timi tu kha cu ke vei ah lai thatnak peng van hlan ahcun vialte saso kha van thei thiam ko. A chunglei an cun zakhat ah zan hi kan dir zungzal ko. Tu zong an dir kam thluahmah ko hna, khua kan khang thluahmah ko, phan kan kawl cuahmah ko, kan GS nih kan hruai i chunzan in meeting kan tuah i zei lam in dah kan kal la timi kha kan kal. Cun CDF supporting committee group vialte, CNF Chinland Club vialte, nan bia nan chimmi vialte zong hi lungsau tein kan ngaih ko. Nan chimmi kip ah zeidah a ṭha timi kha kan hnakuan kan in ngaihpiak zungzal ko hna. Kan tuah khawh lomi cung tu ahcun nan kan utan zongah a ṭha kan ti ko sinain tuah khawh lomi cungah khan focus si loin kan zi a suainak in kan tuah khawhmi thil cungah zakhat ah zan hi focus kan tuan kan tuan ko. Cucaah CDF kan nau zong in kan ngeih sual ah, CDF zong in kan ngeih sual ah, CBC USA an dir ti lo timi kha cu USDP bia bantuk a si, rak zoom hlah u. Zakhat ah zan hi nan hnu lei kan dir ko. Ara thluahmah ko la ti te kha van chim ka duh tampi ka lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran i pakhat te ka vun i pe lai ka han usiang sinah ka vun lan ta te lai i pakhat te vun pe ṭhan ka duhmi cu uh, uh, Burma nih hin kan dohthlennak tu hi cu khuaruahhar ngai cu si uh, kan nan theih dihmi kha si i teinak kan hmuh dan zong le hi kan kal hlan dan zong hi zapi nan theihmi si. Cun hriamtlai nih tahchunhnak ah Kachin te Karen te zong nih kum caan saupi an doh cang cu mu. Cun atu zong ah wah te hna ti ko seh, hriam ṭha ṭha an ngei ko cu, natin ral cun teinak ngei lo cu mu. I mah bantuk a si ral atu ah ka hin vai nih CDF kan chairman ka hin vai Pu Zoba nih a kan chimhmi ka uar ngaimi zeihmanh khi zei kan ti lai, kan mino tete hi vai hriam zong khi an neih hleimi si lo, theihnak zong an ngeih hleimi si lo, hawi hlei fimnak zong an ngei lo, chai le ṭang ti hna hmenh khin le lai meithal ti hna khin an doh bak i Min Aung Hlaing hi cawl lo an tuah ko tu lio kan dirhmun ah. Cucu mantuk thinlung, cucu mantuk dohthlennak kan timi hi kan Burma tonbia a um bal lomi, nihin tluk i teinak kan hmuh cu a um bal lomi si ko. Cuticun atu hi kum hnih chung cu kar kan hlang hna i mipi zong an tha ba pah, ho paoh zong kan tha ba pah cio. Cu lawng hmanh si loin khat lei kam ah vung um ṭhanmi cu tulio NUG zong an chimmi ka ngaih pa tawn i tangka an herhnak kong hi an chim bak. Cun khatlei kam ah CDF pawl kan dirhmun zong kan zoh i tangka kan herhnak kong hi kan chim lengmang ko. Kan tlang au kip zong hi Chinland Club a si zong ah Vaurawng a si zong ah CDF kan si zong ah kan zapi ten tangka kan herhnak kong hi kan chim ko. Cu lawng hmanh si lo hriamtlai paoh nih hin tangka an herhnak kong hi an chim lengmang ve hoi ko. Cucaah cun kan teinak taktak hi tangka in maw kan tong tet lai maw teinak taktak kan timi hi zeiti zawn in dah hi vialte tu ah kum tan ṭim hrawng kar kan hlan cang tikah a ra laimi kar kan hlan ṭhan khawhnak ding caah hin zei bantuk zawn khi dah vei ah kan teinak hmunhma ah hin tangka lawng si loin hi zawn hi a si ko ti na ruahmi te hoi na um maw timi te kha mu. Seh ka van chim la a kai lawm tuk. Tu na van chimmi pawl hi then khawh lomi phun khin a hong si. Le tahchunhnak ah nika khi zoh u law ceunak a um, cun lumnak a um, amah nika a um. Khakha ṭhat awk a ṭha lo. Khi pakhat tawng khi va chiah awk a ṭha lo. Atu kan ral dohnak ah hin CDF lawng a um ahcun a ngah hlei lo, ramdang um ah ramdang lawng um lo ahcun ramdang supporter um lo lo ah le a ngah fawn lo. Mipi um lo ah le a ngah fawn lo. A pathum bak khan ai kem ding kan si tiah ka ruah. Le Russia nih Ukraine a tuk tikah hin ai ruahchanmi cu Thlali thlanga a tuk dih hnu ah an meithal kuan a dih la le dirkamhpi tu an nei la lo le ka tei la ti ai ruah pengmi si. Asinain NATO nih a dirpi tikah cun nihin ni ah zoh ko u law Russia cu sung thluahmah. Cucaah atu i nihin ni ah Min Aung Hlaing a sungh thluahmah mi hi kan ralkap thawng a si ko nain atu i ramdang ummi mipi hi kei cu ka ti cu Chin miphun mipi hi NATO kan si tiah ka ruah cu kei cu. Cucaah cun NATO thazaang zong dor lo, Ukraine ralkap zong nih doh kha ṭih lo. CNFC kan ral dotu CNF CDF zong nih ral doh bawmtu vei ah NATO mipi zong nih hmai kan kal si ahcun kan bawmh peng hna si ahcun hi kan duhmi amin online cu kan pathah lo zongah kan ram caah kan duhmi khuakhannak hi a ri hma cu a fiang te lai tiah ka ruah. Kei kei ruah ding cun kan va tei lo pingpang sual i thil va um zongah hin CDNF le CDF an ṭhawn si ahcun wua te hna bantukin Sanpio Min Aung Hlaing nih Sanpio hung pekmi dirhmun hi kan phan la ti cu kei ka ruahmi si cu. A pahnihnak option ka ruahmi mu. Kha caah khan atu kan teinak ding ah hin CDF zong nih hin an tuah ve mi herhmi cu he kan khan piak mi herhmi cu nai zong kha ruah a sur tuk zo ko pek hrawng hna zo ko hna lo kan fale kha an nau an zaw pah viar kho La kha bantuk ah khan Kawl chim ahcun kaya cian khan hmuh pumsa lei in an ṭhawn i ralkap nakin pumsa lei in a ṭhawn deuhnak zong kha an tuahmi a herh ve. Cu ve bantuk mipi lei nih cuti an ṭhawnnak dingah an eidinmi an thazaang le vitamin lei ah pek khawh kan herh ve. Cucu kan tuah a haumi hrimhrim si pakhatnak ah. Pahnihnak ah kanmah supporter committee zong CBCUSA zong tu nan chimmi CDF Krawng lei zong kan cohlanmi le kan ruah herhmi cu soiselnak kha cohlan bak a hau. Soisel ka ti tikah khin khi phun dang ruat lo te. Criticism mirang in timi constructive timi a tha lei a chuakmi soiselnak kha kan cohlan ngam a hau. Asia CDF Hakai ti nan um tung. Okay a si maw? Zo usih. CBCUSA ti nan um tung. A si e kha zo than usih. Supporter pawl ti nan um tung zo than usih. Zia Chinland Club ti nan um tung zo than usih. Kha bantuk kha a pahnihnak ral te kan cohlan ngam i cu kan santlaih lonak address kan tuah i bia kan ceih i kan rem ngam a hau. Cun a pathumnak ka ti pengmi cu si. Kan lung a dongh lo bak kha hau ko. Krawng lei ralkap zong nih an lung a dongh bak lo a hau. Tu Zophei nih 120 hrawng te Pu Zoba kan chimmi kha tha kha zong kha an lung a dongh bak lo a hau. Cun tuan ka chim kha si. Mipi kan lung a dongh lo a hau. Atu ah tahchunhnak ah khua fua minung pakuan thi bom a thlak ramthlo an khangh chuncung an khangh ti hrawng hrang ah tangka tor kan chuah. Ngaihchia caan sa hmaan ko e. Asinain kha bantuk lawng khan cun ral kan tei la lo cu. Ha kan tuahmi kha consistency ai pehtlai pengmi Zokhua peng lei ah an ra ti Hakha CDF support nan tuah lio i tingkhat ting hnih kan chuah khawh lomi tu kha mipi nih kan rem a hau. Cucaah cun by feeling si loin he by vision in kanmah tuarnak kan feeling sawh si loin ruahnak tu khi kan i tinhmi tu in kan kal a hauh caah mipi hna lawng kan duhmi hna cu feeling in kal hlah usih, feeling in tangka thawh hlah usih, tawng lawlaw ko usih te kanmah thatnak lei kan chim ahcun phomh lawlaw ko usih, nan tangka zong phomh lawlaw ko u, nan lungdong bak hlah u. CDF supporting Hakha ah Pu Siang le Pu Thawng kan rem hna lo le kan bawm hna lo ti bantuk te hna kha cu a ngakchia tuk kha pawl kan cu thong ka zakua sawm ruk hrawng hrang e u ne wun cozah uk lio bantuk si kha bantuk um hlah seh. Kan bawmhmi hna hi si ral teinak ding ca a dirmi bu kan bawmh hna, pumpak ruang kan bawm hna lo. Cucaah kan lungthin dihlak kan ṭang usih. Mipi an ṭang lai, CDF kan ṭang lai, an ṭang ve lai, CNF an ṭang lai, kan zapi kan ṭang lai. Nika bantukin ceunak, lumnak amah nika pathum ai ṭhen khawh bal lo bantukin kan i fonh khawh si si ahcun kan tei ko lai. Kan tei lo sual ping hman zongah mah ala nih hin aw a thih lo ahcun aw Sanpiu hi CDF president usiang hlong ma Sanpiu hi hong in dang te ko lai ding khat cun kal ko usih nan lungdong bak hlah ti ka chim ka duh kai lawm. Sanpiu tiang hlong hrang e mipi nih tangka ma vialte an thawhmi zong cafam tuk kha ding. Sihmanhsehlaw na chim duhmi kan fiak thiam ngai. Na cungah tampi lunglawmhnak kan nei. Mati sia cun ka hin ka hin ka thial hlan te ah vai kha usiang sin tua khan question ka vun vai vai vun kal ta selo. Cu di cun ka hin Pu Zoba sin lei zong kha herh sin ka thial than ve te lai i han Pu Siang tu kha question na ngeih mi um se cun caan ka vun pek ve lai. Pu Thawng question ka nei lem lo lawmnak tu kha tawi te ka vun chim lai cun update te kha keimah ka vun tuah lai te. Zan Reverend Ronald Nun Ok a biachimmi kha ṭha tuk cang. Question ka hal ahcun ka hrawh dih ṭhan sual lai. Question vun hal ngam awk khin um ti lo. I a hleice ka vun i lawmhmi cu kan chim hna lai. Reverend Ronald chimmi ti ah khan Rungtlang au thawng kum hnih deng kan au ve cang i ka theih bal lomi biafang te kha vun char i ka vun uar ngai ma kha zei si kan te cun khualipi CDF vun kan ti piam hi ka vun uar ngai te. A ruang cu cu hlan ah hin hika hin secretary tlang autu le tunai vun chim bantuk hruaitu kan si ve tikah hika in tam deuh focus kan tuahmi cu Hakha CDF ca Hakha CDF ca ti bantuk kha kan chim pah lengmang ti Hakha ca lawng na chim lengmang ti bantuk na kha comment na rak lut salam cu mu. Cun atu nai zong kha a vun ka bawm i ka lawm mi cu kan hnu zarh bak ah khin comment kan tial mi cu Hakha CDF ca thawh ka duh ko na tin U Siang ko ruangah ka tho le lo ti bantuk kha comment kha ra taktak cu ma kha ma na rel ruangah khan ma singa si lo le ruah dam ma na chim le ka thei lo e. Rel bak lo he. Ah ta kha kha na vun chim mi kha si ka vun i lawm ngai hei chim duh mi cu a caan lio ah khan kan hnu zong kha ka chim cang i Hakha CDF steering a tlai mi kha ka si ve ko ca khan law law se cu ti tu lio ah cun ma kha ṭanpi tu kha ṭha mi si ti mi kha vun chim ka duh i tunai i Pastor pa chimmi lila i ka vun uar ngai mi dai ti um caan si lo timi te kha vun char ka duh i tu zan hin an dai ngai tiah kan ngai tu hna kha minung 170 hrawng nan si a ngei cu nan ngeih ko na tiin phaisa rak lut rih lo a lut mi pahnih lawng nan si ma ti kha vun puan ka duh i Pu Thong Cha Peng nih dollar 100 rak rawn timi te kha vun chim ka duh cun hika hin Phai Phai khua kan naupa Tluang Thang nih dollar 200 rak rawn timi ti kha update ka vun tuah ta lai a ngai zong rak in ngai u cun a vun pe chap ka duh ko mi cu zei kan ti lai nai ah khan zarh khat chung a rung tlang keimah kha zan thum zaka tel ve Vaurong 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 group nih Hakha ca tiah tu i pastor pa chimmi kha vun pe ka dum sa ka nau piak i dollar thong 30 hrawng lawng chuak an te CND he CDF cheuh ding ate i ka chim lengmang i vun nolh tu zan zong kanmah tlangau nolh ka duhmi cu kanmah Hakha nih thlakhat chungah operation a kan dihmi thong 70 le thong nga hrawng si cu kha bantuk kha kan pen lo ahcun Laitlang Laimi nih khualipi kan neihmi pakhat te lawng si. Hihi kan tei lo cun a dang CDF vialte i zuamnak kha man nei lo ah chuah ti fiang ngaimi si. Cun pakhat te vun chim ka duh rihmi cu Carson ti mission ti Laimi nih siangpahrang siangbawi kan timi hna ti an luan i pumnak a si pinah pakhat te lungah ka suk ngaimi kan vun share ta hna lai. Carson siangbawi pa a thi lio hin Dr. Strick nih khan Lai map kha a sei a sei sei ter hna ti cu a sei sei ter hna a phum chi an rak ti cu. Mirang a simi hmanh nih khan Hakha khualipi kha Hakha khuapi kha dawtnak Tanyozin kawl nih kan ti lai ti. Tanyozin timi khi a Sia Ronald nih Lai holh ka leh piak te seh ti Lai fanga dawh deuh mi kha. Zeimalo Laitlang i Kawlram cozah nih a ṭhawl hna American rat tiang ah hin zeidan tuah Hakha vawlei khi dakaw an ṭhuam i an zaran i sen i tu tiang an chiah cu Mirang simi hmanh nih ti khi tluk in kan ram khan rak dawt i kan map ti kha khi tluk in an thih lio zong an thlan ten ha an rak i thlak mi si ta khan tuzan a ngaitu hna zong hlei cin Hakha khuapi caah khuapi CDF ralkap ca tang rih ko si timi te ha i cu som kan duh hna tuzan ai kan Zophei Global Zophei chairman pa chimmi zong kha tha tuk cun Pastor Ronald chimmi zong kha tha ngai i question le ka kal rih lo pathong a tangmi zong kha an chimmi tu kha ka vun ngai rih lai ka lawm tuk mipi sin tu ah khan tlawmpal te nan dai deuh tuk i tlawmpal te kha nan bank kha vun tawng pa vun click pa tu tiah kan som hna ka lawm. Siseh usiang ka hin kan i lawm tuk ni hi zeimaw caan ah a chimmi bia pawl hi tha te kan chairman a si. kan Hakha kan ralkap hna zong he ṭha tein naihniam tein aa pehtlai lengmang mi si. Cun zan fatin it lo ti bantuk deng bak in ṭhek aa kua mi si. An herhmi zong theih, an sining zong theih. Mah nih cun Hakha khuapi kan i ṭhithruai ning tu lawlaw se tu caan karlak i cozah umtu ning te hna vei te hna herh cun thong tiang hna zong kha tu hi kan sak i Hakha cun vei ah Min Aung Hlaing lawng si lo khan zeimaw caan cu fiang le tlai hna zong an um cu mu cang in mah kha si tu hi kan ralkap hna zong nih he tiah cu tiang te hna zong kha zeitindah kan Hakha pi ṭhithruainak ding tiang zong khan nge na i niam tein rian a ṭuan pengmi si a chimmi tete hi vei ah vei ka kan zohtu vialte le Hakha pengmi vialte nan si Hakha dawmi vialte nan si ah tuaktan zia nan rak thiamnak ding kha kan vun nolh ṭhan lengmang kan duhmi si. Kha ma ti sia cun kan hla fung khat te kan vun ngai ta ṭhan rih lai i farfar sinin cu di cun biahalnak lei tu khan kan vun pe ṭhan te lai. Tuzaan cu ṭhennak dingin a caan nih a hung phan i bawm chung chial ar fano bang kan hram fah hi. Sian lo zong zei ṭhahnem lo, ṭah len zong zei santlai lo, mangṭha tiin maw a dong ne lai. Maw ṭhan lai ka siang hringhran lo cu zan khua hmanh dei usi kan cim bal lai lo. Tuzaan cu ngandam te le mangṭha man zuam cio usih. A donghnak ah nan zaten mangṭha. Hawi dawt he i ṭhen tikah kha hlan kan tuanbia bangin philh lo tein phung bang kan chim cio hna lai. Atu caan bang hmailei ah dam tein tonnak um ko seh. Thla kan cam lai cung Pathian sinah. Maw ṭhan lai ka siang hringhran lo cu zan khua hmanh dei usi kan cim bal lai lo. Tuzaan cu ngandam te le mangṭha man zuam cio usi. A donghnak ah nan zaten mangṭha. Hawi dawt he i ṭhen tikah kha hlan kan tuanbia bangin philh lo tein phung bang kan chim cio hna lai. Atu caan bang hmailei ah dam tein tonnak um ko seh. Thla kan cam lai cung Pathian sinah. Maw ṭhen lai ka siang hringhran lo cu zan khua hmanh dei usi kan cim bal lai lo. Tuzaan cu ngandam te le mangṭha man zuam cio usi. A donghnak ah nan zaten mangṭha. A donghnak ah nan zaten mangṭha. A donghnak ah nan zaten mangṭha. Farfar vei ah ma na hla ti cu ka ka uar ngai ma belte zei ruang te na sak timi vun kan chim ta hnek ve tuah lo. Oh, sorry. Ka saknak a ruang cu a tawi te khan ka chim lai he. Ka yam biachim ka thiam lo tuk i makha. Um, atu lio kan ram sining khi hopaoh nih hin kan theih dih. Cu lengah te khi Case cheukhat khat cu kan ram a ṭhat lio zong khin te khi kan sifah tuk kan harsat tuk ruangah khin kan ram khi kan taksa khin kan kaltak na te khin kan thinlung cun kan kaltak lo. Khi hawikom aa daw tukmi zong si hna seh cun khi nu le pa si hna seh cun u le nau zong khi te sian lo buin khan kan i ṭhen hna em kha. Khi a donghnak i khi bia kan i cah bikmi cu zeidah si ti cun kan i ton hna hlan mang ṭha ti te kha a si. Si ka lung. Pu Thawng update ka vun tuah ta lo lai chikhat te. Vun tuah ta e. Vun au chong ba kha vun lut te vun tuah ta lo hau ma cha khan au deuh hau. Hika hin Pu Lian Uk Za Thang te ne dollar 100 a rawn. Kut vun bengh piak tau seh. Minung tawm te si ca tam deuh vun bengh hau. Cun hika hin screen ah nan vun hmuhmi Pu Chan Oi Thang ne dollar 100 a rawn kan i lawm tuk. Cun hika na donghnak ah Biak Thang ne dollar 300 a rak rawn caah lawmnak kut kan bengh piak hna lai. Siseh kan zohtu nan zapi cung kan i lawm. System ti sia cun vai ah biahalnak lei ah khan kan vun kal rih lai i ka hin vai ah Zophei Global Zophei CDF Sporting Team Global Chairman pa sinah khan vun i kal tak ka duh i tunai na vun chimmi cu kan chim cang bang khan Zophei mipi hi ka hin a hlei in tuzan caan zongah upatnak kan i pek hna ti zong vun chim tak ka duh. Khatluk tiang i full time bak i hi CDF kum hnih chung kan zoh hna lai timi biachahnak nan tuah khawh hi a mak tuk tiah ka ruah. I cucaah cun a hlei in ka hin Zophei mipi vialte hna zong ka hin miphun dohthlennak ah hi tluk in an cawl hi ramdang khuasa vialte supporter vialte hika hmun zong ah upatnak kan i pek hna ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak kan duh i cucu kong he pehtlai in kum hnih chung khati kha kal ding a si tikah cucu full time na timi zawn ah thlahlawh hei ti bantuk hna nan ruah piakmi hna um maw? Cun a hlei in Zophei hi Hakha CDF zong ah hin vai ah kan hram hrawng tiang ah hin camp zong nan rak kan tuan deuh kha nan rak kan bawmh peng i a hlei zong in kan i lawm ngai ti zong vun nolh ka duh i cun atu i vai ah khi zei kan ti lai ka dangdang hna nan cawlcimi Lautu lei hei ti bantuk ka dangdang lei hna khin khi zei kan ti lai nan cawlcanghnak kha pahnihnak question cu a um maw? Cucu lei hoi na cu zeitindah nan i pehtlaih hna ding tahchunhnak ah Lautu te hei ti ka dangdang bu hna pehtlaihnak nan ngeihmi um maw hei ti bantuk tete zong. Cun atu bantuk i ka zawn in an vun zei kan ti lai CNFA kan pa le zong nih biatak tein tha an i pekmi hna an i dirkamhmi hna kan zoh tikah kan pa le an cung zongah hlei in kan i lawm i anmah lei nih hin ta hi zawn nan dirpiak mi hna zeitluk in dah an i lawmh hna i a ṭha ko ti tha an i pekmi hna hoi na um maw timi te kha nangmah na vei ah na theih khawh tawk in vun kan fianh kho law ka duh ko hnga. Siseh, bihal nak Na aw thang lo. Eh, ṭha oh, ṭha cak. Siseh ka lawm. Eh, bilehnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah lawmhnak tampi ka nei. I tutan CDF full time caah kan timi CDF Zophei caah kum hnih caah kan timi he minung kan tat hi kan nei. Cun kanmah le si khawh tawk tein kan zoh tikah cu hlan ah cun ṭatching a hmasa ka chim bantukin ṭatching an tuah i zarh hnih in a din, zarh hnih ralram an kal. Ti bantuk khin um umkalnak le kal umnak na si a dihmi pawl le a dangdang tete pawl kanmah nih a dihmi hi zoh ti ah khin mah zoh chin a zei si hmanh ah atu cun full time kan chiah hna si cun tezin sakhan kan nei, ṭhana cheu kan nei i maka cun an um lai i khua tlun ti loin maka khan cawlcanghnak nei hna seh ti kha anmah lei kanmah lei kap hnih hnatlaknak in timhtuahmi si i ramleng zong nih min tein stipend te khi kan ti thlahlawh ti hmanh khi kan ti ngam lo le an pawkhat mah ni ca timhtuahmi hi kan nei ko timi te kha hlawh lei kong he pehtlai khan a van chim ta ka duh. I a ruang bik cu minung rikhiah kan neihmi zong cu atu lio cu kan theih bantukin dohthlennak a si tiah Hakha lei kong zong cu nan van kan chim bantukin khuatlang ukhruainak kong tete si zongah ngandamnak lei si zongah fimcawnnak lei kong si zongah mah te cio khan cawlcangh si te ah khan thlahtak awk ṭha lomi tete kha mah vialte kha ṭuanvo lak chih si te ah khan khi kal pah um pah in cun a har ngai dirhmun khi si. Cucaah khan fekfuan deuh tein zung zong a ran khawh nakhnga ding cah tiah kan pa le zong nih ruahnak tampi an chuah i anmah lei he zong pehtlaihnak kan nei i tu ruang te ah zong ahcun tampi aa tel timi te kha full time kan auhnak kong he khan pehtlai in le minung full time ca tu cun minung mah zat hi siseh timi tu kha rikhiah kan nei lama hnu tun a pin deuh cu part time hei ti bantuk zong pitu sit ti bantuk zong kha herh ning khan auh chih ding khan timhtuahnak kan nei ko timi kha maka kong te kha van chim ta ka duh. Cun pehtlaihnak kong ah pehtlaihnak a ngai timi ahcun atu bantukin Thantlang Hakha Lautu KKG ti bantuk he zong drone kong ah siseh training an tuah ṭi meeting zong atu bantuk sporting zong kan han tuah ṭi bantuk khan cawlcanghnak tete kanmah le kanmah zeitindah ra kan bawmh la ti bantuk ti cu pehtlaihnak kan nei. Cun khika lei ah khin kanmah lei nichuah lei nichuah chaklei ka ti la maw maka lei ah khin Lautu Mara hei ti bantuk kha kan um le Zophei Zotung Senthang timi he khin a chawnhbiaknak ram chungah zeitindah ral a rat rat tikah pehtlaihnak kan neih khawh la ti bantuk te khin anmah ram chung lei kha anmah ZZLMS an ti i a pehtlaihnak ral zeitindah kan bawmh ṭi la timi tete pehtlaihnak te khi cu min te cun an nei ve. Ramleng lei ngaingai in khi fundraise nak le a dangdang ah cun kan nei lem lo. Ral kong he pehtlaitu khan pehtlaihnak atu tiang cun nei timi te kha pehtlaihnak kong kha na van halmi chung khan kan leh khawhmi si selaw. Cun CNA CNF kan pa le zong cu nihin ni tiang CDF kan dirhmun ah hin ralram an kalnak ah siseh Timit lungkhar ral an tuknak ah cun khi thlanglei Mindat Matupi lei zong hin an kalnak te zong ah siseh CNF CNA nih hin an kan umpi pah ṭheo tawn. Cun kanmah Zophei chung hrim zong in Timit ah kahdohnak a rak thawk ka hrimhrim in vai ah atu cu Lieutenant Colonel a si cang Major Ngeihcung a rak hliammi kha amah nih khan rak hruai hmasa hna. Tu bantukin caan saupi CNF kan pa Pu Thang Tin Thai zong nih khan kanmah headquarter ah khan a umpi hna i atu bantuk te khan nei tein pehtlaihnak cu kan nei ko, cawlcanghnak te cu kan nei ko timi te kha van chim ka duh i a zeidang lei a hruainak a hruainak ahcun cutin khatin timi ngai khi cu kan um lem lo. Sihmanhsehlaw atu bantuk ral kong he pehtlai in advice tuahnak tete le training kong tete ah dirkamhnak tete cu CNF CNA kan pa le zong he kan neih peng ko timi te kha mah tiang cu nak halmi chungah kan let thlu kho ma dik van si lo. Hello. Siseh, ṭha tuk na vun chimmi tlamtling tein kha bantuk in nan vun pehtlaih khawh dih lawng hmanh si loin tu i stipend te tiang hna nan tuahpiak khawh hna cu kan i lawm tak si ti te zong kha ka hmun ah vun nolh ṭhan kan duhmi si. Cun vei ah vun peh tak rih ning law pakhat in atu khi a hlei in kanmah Lai holh hmang deuhmi tu na vun chimmi Kale Kabaw kan kun ne mah di cun Hakha Thantlang Zophei hei ti bantuk Lautu ti bantuk hna khi zeimaw caan khin cun meeting kan hei tuah ṭi pah tawn hna natein ral taktak tuk zong ah khin zei kan ti lai hiti hiti zawn deuh hin kal hlang ṭi to sei ti bantuk va ceih khan khi cu um bal lo i a tlangpin CNF kan pale nih an hei kan comment ning an kan ṭhithruai ning khin a tlangpi tu cu kal kan hlang ko. Sihmanhsehlaw atu hi ral hi dusa tein a vun kal thluah zei kan ti lai khi a sing zong a vun ṭin deuh ngai a vai khi a vun ṭin deuh ngai ngai cang. Mah bantuk kong he pehtlai hin tahchunhnak ah herh ahcun hmunhma pakhat hna zong kha vai ah hmunkhat te ah cawlcangh ṭi deuh i fak deuh in vai tahchunhnak ah Hakha khi an vun rat caan ah khin zeimaw caan ah khin cun minung thazaang nih a chei lo caan hna um khi CNA kan lei in kan pa len ti zong ah ka kat ka kip an si ve tikah khi an i ting zo cawk an i ting zo cawk ve lo kan phundang chim ahcun mah bantuk khi si hi kong he pehtlai in hmailei hun ah si cun hmunkhat deuh te hin raltuk ṭinak hei ti bantuk maw khuakhan lairel ṭinak ti bantuk maka maka deuh hin kan ralkap lei zong i thlah i bawm cang tuah hna sei ti bantuk hna khi nangmah pumpak in vai ralkap lei zong cu si lo nain vai kha khi va si kho seh law a ṭha hnga ti na ruahmi um maw? Hmailei ah kan ṭhawn khawh deuhnak ding ah hlei in kan nih mino cu ral tei kha duhmi kan si ko caah khan kan mino hna zong ral tei kha pi bak i aa hmaithlakmi si ko caah khan mah bantuk lei hna kha hi ti ni tin ti deuh selaw kan tei deuh ko hnga ti hna na ruahmi maw mah te kha vai vun chim awk ṭha hnga maw? Ral lei kong hi cu kan let thlu kho lai lo nain atu tiang an cawlcanghnak le kan ralkap dirhmun kan defense secretary a dirhmun tete zong ka van zoh ti ah hin nihin ni raltuknak ah hin Thantlang a si zong ah cun atu Chuncung lei kong a si zong ah a dangdang hmunhma dang tete zong ah hin CDF Zophei hi ready peng in si bawmh ding le kal ding hin Tam deuh cu CNA in an hruai hna i kan defense secretary hi vai ah hruaitu deuh commander deuh he khin ai chawnmi si i kan rak ra la maw minung kan rak thlah la maw ti hi ral umnak paoh cun a ti pengmi si. Le kanmah hi vei lei deuh hi mitupi lei deuh hei ti bantuk zotung lei deuh hin kan kal an kal kan nau le hi ral um caan paoh ka lei ruzua lei eh timi ah hin kho nga kho ruk pi khin va kal minung pakul hei ti bantuk 30 ka lak timi hi chi sung pi in le ne tlamtling in an kal tawn vui nga vui ruk pi hi maka lei zong cun an kal cang i hei chim duhmi cu timit tita hrawng hna zong ah cun raltuknak hin aa tel pengmi khan si ko. I hmailei caan zong ah hin raltuknak kong he pehtlai in kannih cu anmah pumpak hmurka hrim nih an chim ralkap kan si i ral tu ding in a puma pe cangmi kan si i herhnak paoh kan kal la timi kha cu ready bak kan si. Atu zong kanmah zong nih kan ti khawh tawk tein supporting committee zong nih kuan zen siseh kan lungduh tuk cun kan zalh piak kho hna lo, an lungduh tuk cun kan zalh piak kho hna lo nain raltuknak cun kan ti i kanmah le si tawk tein herh ning kan cawlcang ko timi te kha kan leh khawhmi si selaw. Tha tuk kan i lawm tuk. I pakhat te ka vun kal ta rih ko lai. Vai ah tu ah ṭhihruainak zong cu Hakha zong si ka dangdang zong Thantlang zong si ko lai. Ka dangdang zong si ko lai. Zophei zong cu tu na vun chimmi kong he pehtlai in Naite ka tlun lio zongah ka hmuh pahmi hna mipi hna an thinlung put, mipi hna an khuaruah ning le hi kan mino hna an i pehtlaihnak relationship karlak hrawng te atu i khi aucheu hi ṭhithruainak lei te kar kan vun hlan pah thluahmah tikah khan mu. I mah kha keimah zong nih ka hmuh pah hna i mipi hna nih hin hi kan mino hna kan fale hna hi thi le sa in an i tlai dih. Kan i seng an i tlai dih hna. Tahchunhnak ah Zophei si hna sia khin cun tahchunhnak ah nanmah le nan khua cio khin khi khan an vun um dih tikah khakha i ṭhen awk ṭhalo khin thi le san an i seng ni tlai dih. Mah bantuk tete nih khan biatak tein hi uknak ṭhalo an vun do an vun kalh tikah zeimawzat ah atu cu vai ah khuate lei le ka dangdang lei hna cun mati cun an phan vai ah Min Aung Hlaing hna cu a phan kho ti lo i cu ahcun he te uknak vun ser thluahmah a si. Mah lio i ka lung a fiang ngai pah mi ka lung a fiang ngai mi pakhat cu zei si kan ti si ahcun hi kan mipi hna zong nih hin caan karlak hi cu hi kan fale tete mino hna nih hin aucheu hi zong hi kan hruai ko hna seh timi khi zei kan ti lai tlaihchannak te hi an thinlung um ko tiah ka hmuh. Kan mipi hna ka ti ka hmuhnak cun khatlei kam in kan mino tete zong hi ka zoh hna tikah hin a mi hi vai kan nu le kan pa pei in si cu kan khua pei si cu kan mah hoi na nih khi zei kan ti lai ningcang lo tuk nun hi a si kho lo ti bantuk tete khin an khi zei kan ti lai ani control-nak tete khi sikan an ngeihnak tete zong khi ka hmuh. Mi hi zawn te hi cozah kan timi taktak cu a rak biapi taktak mi cu hi bantuk khat le khat i pehtlaihnak bu te cozah ser hi si. I sihmanhsehlaw atu kan mino hna cu vei ah uknak lei zong in experience matin ngei rih min silo mino an si tikah kan mipi hna karlak le atu kan mino hna karlak hin nangmah pumpak in na concern mi a hi zawn hi vei ah te hi cu tlawmte vei an chan bau sual lai ti bantuk hna na ruah mi maw asiloah nan ton bal cang mi mipi karlak le an karlak ah ah hi te zawn hi cu pehtlaihnak ah a ṭha tuk dem lo i thlen zong kan hau cuahmah i cawn cuahmah zong kan hau ti bantuk hna na hmuh mi te hoi na um maw cu te hoi na cu khi vei ah vun chim awk a ṭha maw a ruang cu ral hi zeimaw caan a kum hnih thum zong kan rauh khawh rih tikah atu bantukin aucho yi vialte vun tlaih a hau pingya yi vialte chianma yi vialte zong kha vun kalpi thluahmah hauh lai tikah mah te cu atu bantuk i full time bak in nan vun kal thluahmah cang hna tik le aucho yi hna nan vun kalpi thluahmah tikah hin zeite khi dah vai ah cawn deuh rih kan hau ti hoi nai na ruah mi um maw ti te kha tah vai chim awk tha lai maw? Siseh vai ah ka lawm. I maka zawn hi a biapi ngai le ramleng lei kan hmuh ning le ramchung lei kan thil a cangmi hi aa dang aa dang ngai tawn i atu na chim bantukin khuate lei hi cu ralhrang zong cu an phan tuk ti lo le ukhruainak hi mah bak nih CDF bak nih kan tlaih si ko. I maka cun an hnu deuh ah van kir ta ka duhmi cu nikum ah April thla ah khan conference pi kan tuah i kanmah Zophei ram chungah ramleng in minung pahlei nga pahlei ruk pi kan tlung. Khuabawi tlangpi vialte kan auh dih hna. Cun phunghram a hruainak le cun zeitindah kan uk kan hruai la timi kha ceihmainak kan nei. CNF zong ṭhan ah cheuh headquarter bak kan sawm hna, an sawm hna i ceihmainak kan nei. A tawinak cun i kan Zophei mipi nih nu le pa hna nih kan fa kan nau le an zumh bak hna ti a fiangmi cu kha ukhruainak hi cu amah tein kal ko seh, dohthlennak tu thazaang kan chuah awk si kan ralkap nih ve u law pitu chozi pawl hi cu khuabawi tlangpi nih ṭuanvo kan lak piak ko ti kha biatung um i fak nawn tein a ceih si le mah ah hin A si ahcun khuabawi tlangpi na chim tu ti si kanmah ramleng lei nih khin ukhruainak cu tlai hna la seh ti kha kan focus deuhmi khi si. Raltu hi tei ko hna seh kan timi si. Khuabawi tlangpi nih an chim le khuabawi minung panga in van dir duh kan ti hna la pe pe nan dir tik ah khan kanmah te cun kan hruai kho la lo. Kan fa le kan nau le nih CDF nih kan hruai ko hna seh. KD Public Administration anmah nih kan tlaih piak hna seh ti bak kha mipi nih nawl an pek hna. Mah kha fiang tein el awk ṭhalo si kan i Zophei kan dirhmun ahcun mah hnu khan kan phunghram ah kan fehter i PAD department Public Administration Department CDF nih department dang tein a chiah i department secretary nih khuabawi tlangpi he rian an ṭuan ṭi le ukhruainak zong kha tikhan an kalpi i sihmanhsehlaw vai a caan caan ahcun minung hi kan lo cio lo i khuachung zong ahcun cu kha bak a tapah mi le soiselnak le thangchiatnak a chim pah mi tete zong cu um pung si ko saza chal na chim bantuk kan te la pakhat pahnih nih khan cun cutin khatin te bantuk te zong um ko i ramleng zong nih khin mah pakhat pahnih bia kha zum in cutin a selo khatin a selo ti bantuk te zong kha thil tampi cu um kho men nain a tlangpi 80% 90 85% hi cu mipi nih an zumh bak hna i atu tiang hi anmah nih an hruai ko timi te kha a tawifiannak kan leh khawhmi si selaw. A ṭha tuk na bialeh mi ṭha tuk kaa lawm taktak si. Cu bantuk Zophei mipi nih atu kan chim bantukin anmah ṭhithruainak tang te anmah hi kan mino hna tu vei ah anmah nih kan ṭhihruai ko hna seh timi hrimhrim cu aa dawh tuk rua ti ka ruah i cun kan mino hna thinlung put zong keimah zong nih zeimawzat ka theihmi hna an um i nu le pa an dawt hna, khua an dawt. Kei hna cu ka ti pah hna, nan meithal le nan uniform a herh lo paoh cu khuachung cun lut bak hlah ka ti. Ka va um lio zong ah khan nan luh kan i muh sual hna si cun vai ah kei hna cu vai order um lo paoh ahcun vai nan uniform he sital hun phun ah phun mo ruat lai si ti bantuk zong kan hei ti pah hna. Mah bantuk tete zong kha an zulh vai khi si khan an rak ngai ngai ti va chim tuk khin hau lo an lut lai ti nak khi keimah cu ka phang cu mu. Khi khuachung an vun luh lai khin vai te nih civil thuam te bakhan tha tein an lut ko. Cu hna ka muh na khin ko pat taktak na tu bantukin khuami vialte hna zong nih khatiang dirhmun an pek khawh na cu ka lawm taktak si. Vai ah federal hi min awng lai sin va lak len hau ti theng rua lo te ka ruah i kanmah tein kan khua le kan pangtlang nawl ngeihnak te kha kan vun ser thluahmah lai. Ralkap hna zong aa vun ser thluahmah lai, CNA kan pale zong nih vun kan hruai lai i cuticun kan ram ah hin vai ah federal hi duhsah tein a sem thluahmah ko ti hna zong khi vai na vun chim chom in a vun ka ruahter i ka hin Zophei mipi vialte le a hlei in hruaitu vialte hi tluk tiang dirhmun nan phanh khawh cu kan i lawm taktak si ti te zong kha vun chim tak ka duh mi si. Kha ma ti sia cun ka hin kan biahal a vun sau pah i ka hin sia Charlie hi biahal ding a um pah len ri i u siang zong si zong ka dang dang si zong ah vai ah yak yak sinin hla fung khat te kan vun vai ah Heli si seh Heli Heli sinin hla fung khat te kan vun ngai la, sorry. Ma di cun vai ah kan biahal nak kha kan vun pe than hna lai. Heli hi zingka te si vai ah angu sol la. Aw, seh, thawng ka lo ka vun ready man lo ding. Lairam kan zam tak lai lo timi hna si lai. Na music na music thang lo. Cheukhat hna cu ram ser lo Lairam cu an zaangtak Lairam dawhte mitthli he aa tluk ko te. Heli na music thang lo. Na music thang lo. Lairam kan chuahtak. Heli kan aw na thei ma na music thang na aw thang lo na music thang lo na music thang lo. Oh, a aw kan thei kho lo kha vun vai ta lai mu chikhat te. Na kut khen piah, na kut khen piah. Na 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 aw thang lo na music zong thang lo sorry. Na na vai. Original song for musician timi kha on na tuah rua lo. Oh. Mei tunai kha mei mei a mit i tuma rang si si. Sima. Asin pi tha lai ma tu ta na vun ti kho lai ma. Eh sisa yang yang ni vun kan ti piak sa tu chu yang yang ni. Ka sorry si a music a vai nai a internet la vai sin pit lo cha si mu ani kha mai a ro ke kan hnu lai kha tu vai yang yang ni vun kan ti piak lai. Okay, kan kin kan kilven lai ti si lai. Yang to kan aw ding. Sindak lai ram dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e chuahsempi hna lai tlai hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e Chuahtak lai ram ho nih pen lai ka ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭanhtu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hla seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Sinak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn he chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenti caan kha kan ngai Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭanhtu leng le val hna lam ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna ka se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭanhtu leng le van hna lam ruang mang tawn mu. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Tha tuk iang tha tuk kan i lawm. Cuti si ahcun ka hin biachimnak lei kan vun peh rih lai i ka hin kan vai chairman CBC USA kan vice chairman kan vun sawm ta rih lai i amah nih tha na ti ning in nangmah na duh ning in rong hnih dak caan kan vun in pe rih lai i vai ah nangmah na sarem ding paoh in caan vun hmang law cu dih cun question lei ah kan vun kal ṭhan te lai. Seh tampi kai lawm. Avai ah nam van hal par ula ka ti le usiang kha ka vai vuan la ti la ka hal lo le a ka hal te la ka ruah la ti ka ruah ka hal lo le ka da lawm si po zong ah ni ni caan ah kan chim cha in kan tuah khawhmi zawn cio in kan tuahmi thil ruangah kan ram dohthlennak cawlcanghnak vialte a kal ti kha hngal ko u sih. Zakhat a thawhmi 50 a thawhmi fanghra a thawhmi online i zan chiar i to i khua a khangmi ka hen Pu Siang Sia Pu Zaw Ba te pawl zong Laitlang nan tlung in nan va khanmi vialte zong he a lam kip in ṭuannak ai tel caah hin hmai ah kan kal ti ruat ko u sih. Aho hlei khel ah a thimi hi man ral ṭha deuh ti zong ah khin kan lung cu fak ko nain atu lio ah hin a ral ṭha bik le a kho bik hi kan um lo kan i khat viar ko. Cunain a ralchia bik tu cu ingpuan le lungfah le mi soi a huam i zeihmah ai theihter lomi hi mi ralchia tu mi ralchia an si. Cucaah a dang vialte hi ralṭha Lairam caah hero lawng te nan si timi te kha kaan hmaisuang ah a voi hnihnak van chim ṭhan ka duh. Le tampi chim ding khi ka nei lo kai tim lo nain tuan i ka chimmi message kha van nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Pastor ka si caah pastor ai a in zia. Cucu Khrihfabu nih zia kan ral a chiat lai. Zia kan huam lai lo, zia kan i duhter lai lo, zia kan i philhter lai. Cucaah cun ṭha te tuak ahcun atu kan bawmhmi hna le CDF kan bawmhmi hna, CNF kan bawmhmi hna vialte hi kutke an sakmi le kan lo dum te veng hna seh timi kha si ko. Kha caah khan cucaah cun hi kong ah hin zeihmanh cheuhra cheukhat e cun Khrihfabu thawhlawm e timi kha kan buaibai awk a si bak lo tiah kei nih ka ruah. Nain a hi hi cu a buaibai deuh ruah thiam lo ti ruat hin um ve kho men ruah khawh a si ko. Asinain ka chim lengmang mi kha si. Dinnak le dingthlur biaceihnak le ram chungah zalong te umnak caah cun Khrihfabu nih daihphung a si lo. Cucaah cun nan theih ko le nan hngalh ko le hi Min Aung Hlaing ralhrang um hlan 2010 democracy nan thlen hlan ah khan zoh ko zakha kum 40 kan um peng lai thlen bal ṭung lo. Cu tangah cun Khrihfabu kha kan cawlcang ve nain cawlcangh ning a phun dangpi a si. Kha khan atu caan cu Khrihfabu le pastor cheukhat zong ralṭhat caan a si. Dirhmun i fian caan a si. Jesuh Khrih hi vailam a kai ah hin kan sualnak vialte a kan kalpi le kan sualnak vialte ca a in ti lawng ah a ruatmi hi kan tampi a si lo. Jesuh Khrih nih vailam i a thih hnawhmi le vei ah nunnak pek in a ngamhmi cu Rom cozah le Farasi cheukhat hna eihmuarnak le nekneihnak le numhei len daw lo, mitcaw zong an zoh lo, kebei zong an zoh lo, kha vialte an lungput vialte kha a doh ruang vanram ah a kainak kha ai tel ve cu. Rom cozah lungput kha Jesuh Khrih nih indirect in vailam cungah a doh bak. Cucaah cu vailam ta ai putmi Khrihfabu vialte nih ziah kan doh lai lo. Ziah cucu CDF ṭanpi cu zeidah a sualnak a um? CNF ṭanpi cu zeidah a poinak a um? Cucaah cun fakpin doh ko hna usih. Fakpin tang ko usih. Ka chim lengmang. Voikhat Indiana ah Christian magazine timi ah pastor pakhat ta bia an hal. Biakinn nganpi a sa ti si 2009 ma si ṭhan ah dak ka rak relmi ka si. Cu ahcun biakinn sak dih hnu ah interview an tuah Christian magazine nih zeidah nai chir bik an ti le kai chir bik mi cu biakinn sak lio caan ah ka member cheukhat hna hlu hlu pe u pe u tiah ka rak hnek lomi hna kai chir tuk ti. A rak pemi hna kha thluachuah tam tuk an hmu le an zapi tein thluachuah hmu hna ti ka duh tiah a ti. Chim duhmi cu a biakinn tlakrawh le lung cungah khan Bawipa nih ai lawmhmi si loin pek duhnak lungput ah khan ka rak hnek lomi hna kai chir tuk tiah a ti. Cucu ni ni ka Khrihfabu zong ka chim lengmang. Tu raldohnak lio caan ah hin CDF kong ah siseh, a dangdang kong ah siseh, peknak ding caah hin pe hna seh, chir lo hi kei ka duhmi cu a si. A the khawh chung Khrihfabu zong he atu he kan bu phungchim khi zu cu ba zo la azar chiar he ram kong ka tal lo um bal lo. Zei ruangah peknak ah i chir bak hna sih ti kha kei cu ka duhmi si si. Cucu Khrihfabu vialte thei hna usih. Pe usih. A tlak rawl a lung kong ah salo pek duhnak lungput cungah Bawipa nih hi CDF kan nau le vialte kan ram ca CNF ca dang kan pekmi vialte hi Bawipa nih thlaw a chuah caan a phak tikah cun zei ruangah dah kan rak forh hna lo ti hna kha i chiarnak um loin pe hna usih ti kha van chim ka duh. Cun biahalnak hna donghnak kan ṭhan lai. Ha kan ni Khrihfabu hi Hakha peng tampi kan um. Matu zong kan um, Falam peng zong kan um, Thantlang peng kan um. Kan i cawk viar. Nihin ni tiang sihmanhsehlaw kan i dannak kan theih. Hakha ka kawi pa ka kawi pi Hakha sele Hakha a than ca Hakha zi a nei za poi mi um lo. Thantlang ka Thantlang zi ka nei ve cu a poinak um lo cu. Asinain thil biapi ahcun Hakha zia le Thantlang zia ka hmai ah kan fonter bal lo. Minung midang caah mipi caah Khrihfabu caah ti kha kan ruat zungzal. Ka cu caah cun kan i dannak ka theithiam u sih. Cun kan i khahnak zawn a herhnak ah khan khah khawh i zuam ko hna u sih. Cucaah hi Khrihfabu cawhpi kan si nain nihin ni tiang a tuak ko law tuan ka chimmi kha chim kai tim bal lo nain i cua zong ah rel hlah u law minung 400 a tling lomi Khrihfabu nih kum hnih chungah Chin ral dohnak ding ca le ralzaam caah kum chiar te 35% ting hnih le 50 leng ting thum deng tiang tluk kan pek lio caan ah minung 800 Khrihfabu khoi dah nan um? Minung 2000 Khrihfabu khoi dah nan um? Minung 300 Khrihfabu khoi dah nan um? Minung 700 Khrihfabu khoi dah kan um nan um? CDF uh, Khualapi ralkap nih Hata ralkap nih CDF nih ca an van ṭial caan ah CNF nih ca an van ṭial caan ah har tuk in nazi pakhat hna thilo nung loin a ceihmi Khrihfabu nan si ahcun Mirang holh chim ahcun very sorry bak si ka ti. Cucaah tu lio caan he bawmhnak ca kan ralkap hna a phak lio caan ah minute 5 cung ceih phung si lo a mongh tu kha cu ceih u mah le sining cio dai nei mi si caah cucaah 35% kan suai 24 zong tei rih lo si ahcun kan suai ṭhiamṭhiam lai 25 zong kan suai ṭhiamṭhiam lai. Keimah ruahnak si lo, ka Khrihfabu lungput a si. Ca Lai pastor vialte, Khrihfabu vialte 35% vialte in CNF, CDF kan mipi ca suai cio hmanh u. Online i tlangvau lengmang zong hau la lo, mipi nih an kan zulh ko la. Cucaah mi hmaisuang a simi kan pale vialte hna kan bia lawng si hlah seh, kan chimmi lawng si hlah seh, kan Khrihfabu hrimhrim nih tuah i zuam hna usih law kha vialte thil a donhtu Khrihfa upa hna CDF santlaih lo i pakhatnak ruang i CDF supporter i rem lo ruang i CNF le Chinland Club rem lo ruang i CBC USA i khipa te khipa te ti rem lo ruang i bawmh nan duh lomi lungput kha ha ci cek u nan thlak lo ahcun ral kan tei kho lai lo. Cucaah kha vialte thla hna u sih. Kan ṭuanmi hi minung pakhat ruangah a si lo, kan ram mipi chanhnak ding caah a si. Kan ram vawlei ah thlaitho thlaikher lunglawm tein kan cinnak caah a si le cucaah tuzan ah ka challenge tuah kan duh ko hna. Hi kong he pehtlai in na hmaan lo na chimmi hi Bible ning a si lo dan ka ti si ahcun a live zong in ka ko ṭhan ko, lungthiang te kan i ceih ṭhiamṭhiam ko la. Cucaah Khrihfabu nih Carson Chin Baptist Church nih 35% hrawng kan cheu cheu kan pek le CDF CNF vialte maw zapi tein a te sei tu cu chim ka duh lo. Cucaah cun challenge tuah kan duh hna. 35% nakin a lonh ngammi nan um maw? Nan um si ahcun van ka chawn law nan lonh zah paoh kha lonh ding in kai zuam ve la. Cun a tling lomi kha tlin ding kan zuam piak via ve timi te kha van chim ka duh. Cun donghnak bik te ah Pu Thawng, CBC USA kong ah khan lunghrin le lungṭhat lo le lungphun dang rak um bak hlah u. CBC ka chim sa cun palhnak kan nei ko lai, asinatein CBC USA cu Chinram raldohnak kong ah siseh, ralzam kong ah siseh, CDM kong ah siseh nihin ni tiang tangka kan kuat hna, kan bawmh zungzal ko hna. Caan a phak tikah a langmi cazin nih khan a fianter te ko lai. Pumpak nih an firmi, pumpak nih an lakmi ti bantuk zong kha mipi nih zeihmanh a rak rel hlah u, a ummi zong taktak zong a um lo. Cucaah CBC USA hi zumh awk tlak tein rian kan ṭuan zungzal ko. Nan duh ning tun kan ṭuan kho la lo, sinain a herhnak zawn tu ah tlamtling kan i zuam ko ti te kha a donghnak ah van chim ka duhmi si. Bia nan hal hna tampi kai lawm. Ka lawm taktak. Ka ni lawm taktak se vai ah pakhat te biahalnak te vun tuah ta usalaw ka hin usiang vai vai te kha nai hrawng i Facebook i tuan deuh na vun chiam i miral chia na timi pawl kha kong kha si. Vai ah atu ral kan tuk ah hin vai Laimi chungah hin vai zertiannak vai Min Aung Hlaing le Tapi pawl zian um pa rua te ka ruah i ma cu cu zei da si kan ti siah cun vai ah asilo pipi hna biachim hei ti man tuk cun mah ruah damnak in vai Zophei CDF na sual va pu phut ko mu tahchunnak Hakha CDF na sual va pu phut ko CNA hna zong va pu phut ko hei ti man tuk mah le saremnak bak khin a kal min um sihmanhsehlaw ral tha tein an min zong an i lang an Facebook zong an profile zong tha te an i chim ko ahcun an duhnak kha zei si ti man tuk hna zong khi va theihthiam piak awk um pah sinan mi cheu cu a poi bak tiah ka timi cu Facebook na vai a si lo bak mi a khong i tuan hmang ma cu cu hna cun thil tuan hmang i ah ya mi hi Laimi hi Pathian kan zum an ti ve ko tung lai mi a pumh zong an va pumh ve ko tung lai cucu hi zia hi zei zia da singa ti khua ka ruah tal nai okay a um pa lengmang fek a khong bak khin kan vun zau nai kan vun dawi nai thlam ti pakhat tlawng hna cuang ko man zong to lo ma kha ma man tuk phun na hi kan i cawn piak dar mo ti bak na khi zei mo caan chung khua ka ruat cucaah cun Laimi kan zia hi vai ah chim ka duh mi cu kha kha zia ka cu mi nong lai zia bak se zo me lung zia bak si ti ka ruah vai ah inn an kham cuahmah ko mi hna inn kan khang lo hei ti man tuk mu mi an thah cuahmah mi ko hna mi kan that lo ti man tuk a si lo pi vawlei cungah i celh kha kan hei chim duh mi cu thinlung put kha democracy ahcun a thiang mi a dik mi thinlung put lo democracy ser khawh si lo cucu Laimi kan thinlung um pah theo tawn tiah ka ruah i ma cu kong te he ral chia bak kan si tiah na vun chim mi zawn ahcun ka vun pe ton thiam ngai zeitin dah nangmah nih vai ah vun kan chim piak ve to la zeitin dah na hmuh hna ning Eh siseh tlawm te ka van chim na la te American zong hi democracy ram a sanain a communist system a duhmi hin tampi cun socialist a duhmi hin tampi ve ko an um pek le he tiah Congress na an chuak le bian au ve ko le hakha cu khi rak hrial khawh khi rak si lo va thah viar re Laimi media biakhrol pawl he an ngong va cik viar zong di khawh do ke si lo Sanain chim ka duhmi cu atu zong an tampi cucaah cheukhat nih cun CDF Hakha supporting pumpak khat an in sawi hna lai CNF Chinland khat an sawi hna lai CDF Thantlang an sawi hna lai CBC je pumpak an kan sawi lai personal attack kan tuah peng la kha tu ka cu a fa tuk mi lungput a si hi an tuahmi pawl khi ke ka hawi kaimah ka kawipa chim ning ahcun va buai tuk ahcun thil dang an tuan kho ti lo sanain tuanbia kan zoh khi bantuk nih anonymous pawl le Facebook i pakhat pahnih chimmi pawl khi nan Facebook post ah cuang sawh la si an follow tuah hna u law zeihmanh rel hmanh hlah u thil pipa nan tuah khawh la a khi pawl minung khi va sik zong a phu lo va huat zong a phu lo Reverend Sang Awi nih chim ko cu uico nih an bauh tik hna a phung sa ko zia uico pei si cu minung nih bo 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 ka ti rai sa lo cu u a si ti a ti le online hi tu lio cu kei cu bo ko hna seh CDF supporting Hakha do in soi ko hna seh va bo hna la u caan an nan kalpi mi nin thil tha cu a tuah zungzal ko tucaah hi online hrawng hrang i thakhawl a chimmi anonymous khong ai tuahmi personal in pu thawng i pu siang i tiah pumpak an in dohmi hna kha va el bak hna hlah u kha caan bak a si lo kan nih kan kawl cu Min Aung Hlaing tei le kan rampi luatnak a si le cu luatnak ding ah cun Bonhoeffer nih rak ṭialmi Hitler doh lio ah The Cause of Disciple rak timi zultu dinnak a zulmi minung kan si si ahcun he kan nunnak le kan sining le kan teih kha zong hi a limhang khat kha kan ngamh a hau. Te ngamh ka timi cu an soitu hna bia va el kha ralchiat cu cu el hlah soi chi u tawng chi u kan tei caan a phan te ko lai. Cucaah cun khat i online hrawnghrang i patawng na van chimmi pawl kha an chim tuk ko. CBC USA pawl hi ti lah kan tanglei tiang an van kan pamh an kan ti cu e kha an kan ti cu e kha an ti le kha zeihmanh ah kei cu ka rel lo. A ruang cu ka rel lo nak anmah kha ka rel lo si lo. CBC USA nih Chin mipi nih kan herh lio caan ah mipi luatnak, mipi himnak ding caah rian kan ṭuan lai. Khrihfabu nih kan ṭuan lai. CDF Hakha Sporting Group zong nih nan ṭuan lai. Cucaah cun midang a leng timi vialte kha he hnacheh khawh i zuam u. Cun a si khawh ahcun ka chim an follow tuah u. Ka he Lai news pakhat hmanh ka rel ti lo an rak hrawl tuk le lung hna he an ka neng tuk le a ka bolok le an follow ka tuah hna lo. Ka za ka dam cu zan ṭha te ka hngilh kho cu. Nan nih i lai hrawng hna he CDF Hakha pawl he Pu Thawng Pu Sia khan hrawk ko ruan in ti hna si ahcun zinglei pali tiang nan i hngilh ti la lo. Khat za khan ha pawl kha phiat tu a hau lo. Ding tein rian nan ṭuan, transparent tein rian nan ṭuan, miphun dawtnak rian nan ṭuan mi pathum nih thil a kalpi mi si ko. Cucaah Dr. Hre Kio nih chimmi bia ka donghter lai. The truth will prevail at the last a timi biatak dinnak nan tuhmi cu a donghnak ah amah lawnglawng a ceumi tang te lai. Online in thleidannak, pumpak ṭaihnak, pumpak soiselnak, Hakha Rungtlang timi tangka an fir ruai ti hrawng vialte kha cu ti lak i thlichia thlichia lawng si lo mungtai lak i vanmi phiawng ral bantuk a si a mit te ko lai. Nan nih cu kan nih cu biatak kan ṭan ahcun mei in vanmi si caah kha pu thawng rak i buaipi ti hlah. Khan piami pawl vialte kha cu delete viar an follow tuah viar zeihmanh rak rel hlah. Na lungre thei tuk le van ka sawn la na ti siau hrong khong sling ka van tuah te ko la ti kha donghnak ah vai ah van chim a donghnak phat te ta khat te ka van pe ṭhan na pe hlan ah nan cung ah kan lawm. Cucaah atu lio ah tu na van chimmi nikum CBC ka tluan ka thlariat chungah ka ing a puan bikmi cu CDF pawl sa nan tlai lo ti hi a chimmi an tam. CNF pawl sa nan tlai lo ti chimmi an tam. CNF pawl zu an ri an ti, CDF pawl zu an ri an ti, chim pek le a ram thok ah cun bia ka ruah pi ngai. A donghnak i ka ruahmi cu a hi thil fate Dr. Hre Kio chimmi cu anmah le anmah phisin dingmi kong te hna kan buaimi cu a phung a si lo. Zia an palnak zum ve la te ral teinak sunghnak ding caah problem a si bak lo cu kha an lungthin cu an mawh cio ralkap cu American ralkap zong si ko cu an umnak camp ngan poah ah bar te hna an chiah piak ko hna cu. Na khei chim duhmi cu kha CDF ngakchia kan na fale nih CDF kan fale nih pakhat le pakhat an rem lonak kha CDF Hakha Sporting Group, Chinland Group, Khrihfabu group ah mi kan bawmhnak hna ah biakhiaktu dingah bia a hong chuakmi bia ah canter hrimhrim hlah u. Ta thil fate ruangah mipi lungthawhnak he a herh lo ah he hna hnawh hlah usih. Cucaah tanglei kong cu tanglei nih tuah ko hna sih ti zong kha an van chim ka duhmi si. CBCUSA, EO le CNF, CDF kong zong kan i tong. Cun hi usiang nih theih ko lai. Supporter he zong kan i tong. Kan lungthin ai kha viar, kan i daw viar. Zeihmanh khi kan i elmi zong a um lo. An chim cio kan chim cio ai dangmi um bak lo. A khoika dah ai dan ti si ahcun atu hi Pu Thawng van chimmi kan va chim chinmi pawl nih online ah CDF huami pawl nih an van ṭial tikah cun a pin tuk cang. CNF huami pawl nih an van ṭial ahcun a pin tuk cang. Cucaah supporter le CBC USA le Karong CNF upa vialte kan rem tuk atu hi a ṭha bikmi vei ah thil kan sersiam ko lai. Cucaah mipi vialte hna nan lungdong hrimhrim hlah u. Cun CDF Sporting Hakha Rungtlang Authong Group a leng i ca an chimmi tangka kan kuatmi hmu lo cu kha timi kong ah buai hlah u. Nan buai dingmi tu cu CDF Hakha hi an operation ca tangka kan tlin la maw, anmah personal physical ku khanda chiankhai hmu ah kan tuah piak kho hna la maw, an khuaruah ning ah kan tuah piak kho hna la maw, Zophei khuaruah nak ah kan tuah piak kho hna timi tu kan buai u sih. Cucaah cun kha bantuk tete a buai sual hin Pu Thawng rak delete ko, na delete ko lo van ka chim lo, kan delete ti te ko la ti kha. Free free. Duh kai lawm. Free counseling an offer ko kha tha tha. Ima ka vin hal ta lai. Nangmah pun iten siang nangmah pun lan be. Ima cha phun dang do kai ka vin ten lai tu zan e kan pastor pa an Khrihfabu kong vun kan share mi kha ka lawm tak tak. Online hin cheukhat Laimi pawl edit video edit thiam ngai mi khan tampi e kan pa le pawl bia an chimnak an duhnak zawn te kha zuk ti khat te makha maka zawn lawng te kha tar ti bantuk ma mi kan tampi. Tuzan cu khana pawl kha tuzan e pastor Reverend Charlie a biachimmi kha mah tu kha rak khat dollar rak taro rak share timi kha chim ka duh. Nan Khrihfabu bak hi percentage 35 hna tu bantuk dothlen ta nan vun pekmi kha Pathian nih thluachuan pe chin hna seh timi kha vun chim ka duh i pakhat ti hal kan duhmi cu pastor pa te bawmhnak kha Khrihfabu a kan tial pah lengmang tikah khan cheukhat nih an ka timi cu eh biakinn sak kan i timh lio si timi an rak um. Cheukhat nih cun biakinn cu kan sa cang nain hall sak kan i tim ṭhan i a a ting khat man ne ting hnih man ne ti bantuk khin te Khrihfabu sai hoih khan a um cio i a poi tak si ti bantuk khan an van kan ti i tlawmti kha ca kan bawmh ta bawmh cu ti i biahalnak ka vun nei kan van in duhmi cu nan mah hi ta biakinn nan nei cang ma, nan Khrihfabu hall hna cu nan nei ve cang ma mu i nan van neih cang sin phun dang sangah a nei rih lomi pawl tu lio i kha bantuk pawl dirhmun khan ta atu bantuk ra hi tluk i kan thi lam kan nung lam timi ra vun do lio hin zeitin tala project kal pa bu hin ta zeitin na kan bawm kho thiam thiam ti bantuk hna khi ti ka ton mi si ca khan tu zat chungah khan te biakinn pathum pali he kan i chawnh te khan ka thinlung ah khan a tui ngai i mah ti kha ta zeitin dah khin zeitin tala biakinn nei rih lo mi pawl hall nei rih lo mi pawl ca Anmah project ca khan cun tahchunhnak ah tingli tinga million zong va kal ko hnga natin atu bantukin kanmah Hakha nih atu ah ngaingai ti cun pumpak caah bawmhnak hal va si lo i tunai mun chim bantuk khan kan khualipi si ca kan ven hau timi i bawmhnak kan hal tikah kha bantuk bialehnak te kan ton tikah khan ka thin question mark tampi um ca khan mah ti kha solution vun ka pe hnik tuah ka lawm. U siang na van ka hal mi ka tha tuk chim ka chim te la ka ti la ka phil mi na van ka hal la. Vai ah zeitin dak thlarau nih numpi ro dan rawl na ul rua. Vai ah hin sa ko e rambuai hlah silo biak an sak cu kan duh bik mi si cu. Kan hi biak an kan nei maw nei hlah. Biak an saknak ca kum khat ah cheuhra cheukhat a hlei mi vialte hi kan chiah peng. Sanain 2021 hmun kan chia ti lo. Kan ram buai 22 zong ah kan chia lo. 23 zong kan chia lo. 35% bak kha ram le miphun ca kan chia. A ṭha tuk ah. Pau pa nin ka timi cu hihi a ṭha tuk. Biakinn kan nei lo zong ah poi lo. Kan ram a luat si si ahcun biakinn tham cu toidor te ni nak na pum kho ko cu te mi biakinn hlan kho ko cu te an ti. Ti duhmi cu biakinn nei lo khan biakinn neih khan duh lo nak si loin biakinn neihnak nakin a biapi deuhmi kha an chiah i cu ahcun kan tuah. Cucaah tu ah hin 35 kan bawmhmi hna kha 35% kan tuahmi kha biakinn saknak vialte kha budget pak man kan suai ti lo. Na cheu nih nan nan ka ti nan ka zum lo si nan duh le 21, 22, 23 tu kan budget he kan kuat hna la nan duh le ka kan hmu ko la. Ha caah biakinn kan nei lo. Biakinn sak kan duh. Le biakinn saknak ding caah tu ah hin kan i khonmi he 1.4 million kan nei. Le kha ka kai chim hna bia sinain mission tampi kan tuan ve ca kan khon kho ve. Na ram le miphun caah hin 26 tiang ah a dongh lo si zong ah biakinn kan sak khawh lo si zong ah a poi ah kan chia lo. Kan duh te duh cu sihmanhsehlaw ram le miphun caah cun kan i tel hrimhrim ko la. Cucaah tu bantuk le ka ti cha in kan member pakhat pa nih a ka timi cu nai ah khan ah power ball he poh ning law kan san mi khan van thei ko te. Media zakhat poh ning law ka bom khawh ding mi hna ka bom duh mi hna an tam tuk ti. Ka dua kha bantuk bia ka chim hlah. Million zakhat in na va bom duh mi nak hna cha in nihin ni thong li na ei mi chung hin CDF CNF le mipi hi bawm hna cu cu biapi deuh tiah ka ti. Kei chim duhmi cu Mirang Khrihfabu zei ruang ah dah an thi lengmang ti si ahcun comfort zone timi serem tuk um hnu in rian kan ṭuan nain tin an siarem hnu ahcun rian ṭuan an huam ti lo. Tucaan ni ni caan ah hin Khrihfabu cio nih serem tuk in dohthlennak dingah kan seremmi a hleimi bawmh kha a ngah lo. Cucaah atu i ral raldohnak hi aw nan van theih ko la US ummi nih cun goodwill kan si lo cu. Kan ti lomi duh ti lomi thil chia va hlutnak kan si lo cu CDF zong Hakha zong CDF Thantlang zong CDF Zophei zong CNF zong goodwill hmun kan si lo. Tucaan cu kanmah nih kan hman dingmi Peter kuat khat chungah chimmi kanmah ca tiah kan chiahmi kha miphun caah pek caan a si. Kanmah caah kan tim arti kan kiomi kha CDF caah pek caan a CNF caah pek caan a si. Cucaah cun atu lio caan ah priority cu biakinn zong a si lo, thil dang zong a si lo, kan miphun rianṭuannak a si ti hi keimah pumpak ruahnak a si. Le khati ka ti tikah biakinn a sami kha ka soisel hna si lo mu. A cheukhat Khrihfabu uar cu biakinn zong an sa, CNF CDF ca zong a tortor an pek ṭhiamṭhiam. Khakha a dikmi dirhmun cu a si lem lo. Cucaah cun sa ko u, caw ko u, kawl ko u. Sinain pek awk tlak a simi a zat te kha cu tu ka chim ca cu ha ca khan priority cu kan miphun le kan ram khakha kan tuah ding si ti khi keimah pumpak ruahnak si hi cu hi vei ah hi te bak la si ti khan rak ruat hlah u aw nanmah zong nih a ngaitu zong nih keimah pumpak personal le ka chungkhar le ka sining i kan ruahnak te ka si le khakha nanmah ruah ning cio Khrihfabu ku cu ahohmanh i thlak khawh si lo caah si ko sinain kei le ka Khrihfabu cu tukum nan tei lo zongah CDF kha khualipi ralkap zong hmai kum ah kan kal rih lai ti si ahcun kan in dirpi rih ko hna lai. Kum nawl zongah kan in dirpi rih ko hna lai. Kan lung a dong bak ah nan um chung cu. Nain khualipi ralkap nih kan i din viar la nan ti ah khan cun kan i din ve te ko la ka ti awk ṭha lo. Te ka van chim duh kai lawm. Kut vun beng to seh usiak. Ka theih lo ka ram he na rak pian thar hi ti awk kan pe nung cang he tu he. Thantlang hoi hla ka theih lo ka ram he na pian thar ko he tu he. Tha tuk tha tuk e. Yang yang he ni bal lo mi si tu zan bia na chim a yang he ni kho tu he. Ah, yang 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 he cun Florida he tuan bia kan nei cu ni peng ko la. Se kutul kan selo a timi biafang chum kha cu ka uar tuk thaizing kip to ka Facebook ka phot chot lai ki ti. E vai ya thil chia vai hlutnak hmun a si lo timi kha mu dohthlennak cu atu ya kan chimmi si. Tuzan caan ah rak zohtu vialte vai ah nan cungah tampi kan i lawm. Biachim zong ṭha tuk ti kha vun chim ṭhan kan duh. Cu lawng si loin Hakha khualipi ralkap a timi kan khualipi ralkap a timi biafang zong kha ka lungtling ngaite. Kan Hakha khualipi nin ni tiang kan dirkamhtu le kan daw zungzaltu nan cungah tampi kan i lawm. Kan Hakha khualipi a ngan a dam i a kal khawh chung paoh hi cu Chinmi kan him ti khawh si. Sihmanhsehlaw kan Hakha khualipi ni nikhat i an uk kho ti lo Hakha khualipi Chin ralkap hna, Hakha khualipi ralkap hna, Hakha mipi hna nih an zohkhenh kho ti hna lo, Chin mipi nih an zohkhenh kho ti hna lo ti ni hi cu khuazakip ah ralkap nih uknak teinak kan hmuh cang te vawleipi raltha te ceng te lai. Cucu a hman a tuah tawnmi si. Cucaah hi vei ah dohthlennak ah tuzan ah kan zoh pengtu le Hakha khualipi a dawtu kan Chin miphun vialte nan cungah kan i lawm ti te kha biatawi te vun karlak te vun tenh tak ka duhmi si. Mati sia cun biatlang komnak lai kan vun kal lai ka hin vai ah Pu Zoba sinin kan vun kal lai i cu dih cun ka hin Sia Charlie sin kan vun pe ṭhan te lai. Siseh, lawmhnak tampi ka nei. Atu bantukin kan biaruahnak a donghnak lei zong tiang Pathian nih lam kan hruai i keimah a donghnak ah siaherh bantuk tein van chim ta ka duhmi cu atu lio kan dohthlennak ah a hmasa kan chim bantukin kan lungdongh nai sai awk si rih lo timi kha va van nolh chih ka duh ko. A ruang cu dohthlennak ah hin ahohmanh a cawng in hitihin kan cang te lai i tinṭan a kai in hitihin thil a cang te lai timi cawnnak in rian a ṭuanmi pakhat hmanh kan um lo. Kan nau le CDF si zongah supporter pawl kan dirhmun a si zongah cucaah cun nihin ni ah hin minung kan si bantukin kan chanbaunak kan tlamtlin lonak cun ramchung lei zongah kan fa kan nau le an tlamtlin lonak thil sual thil palh an tuah sualnak te khi um kho tawn. Sihmanhsehlaw makha fak tuk ah lak loin nihin ni ah hin fiang nawn van chim ko ahcun supporter hruaitu supporting hruaitu dirhmun in van chim ko ahcun kanmah hi bantuk i rian kan ṭuanmi hi ah hin taktak ti ko lo cun miphun ram caah tiah khua ruah lo hin cun kanmah hruaitu zong kan lungdongh caan tampi um. A ruang cu keimah pumpak dirhmun in ka share mi van langhter ko ning law Pathian nih a ka dawt mi nih an ka dawt i Khrihfabu zong ah siseh community kan hruainak te zong ah hin lu le ban ah rian ka tlaihmi tete hi atu lio zong han um. Dothlennak ah kan phak tikah phak nawn in rian kan van ṭuan tikah innchung khurkhar nupi le fale kan kaltak caan hi tampi um. Kanmah pumpak in Laitlang ah vui hnih vui thum kan tlung, kan caan kan pek, kan rian kan kaltak, kan pawcawmnak kan kaltak. Hruaitu kan si tikah a hlei in hawi hlan ah tiah kut kan sap, phaisa kan dih, kanmah tu hin kan dih hmasa. Kan hmuhmi khatlei in hlawknak cu mi nih kong ceih atu in nan chim lengmang mi thangchiat online ah phozar mah tu hi kan i miakmi si. Kan rianṭuannak ah hin supporting kan rianṭuannak mipi he committee he pumpak lawng a ṭuanmi kan si lo caah committee he rian a ṭuanmi kan si i a chungah mah le ningcang tein CDF kan ralkap caah hmanh ah tlamtling in fan kan kawl kho lo, kan hmu kho lo. Mah liu chun chak ahcun he chet tangka an ei dih hei te bantuk te online a ummi hi cu atu nai sa cha chim bantuk khan a zero minus si. Kannih nih kan chapmi hruaitu nih kan chapmi le kan hlawkmi cu kong che kong chia che thangchiat mah tu kan hlawkmi sihmanhsehlaw kan lungdong maw kan ram le kan miphun kan dirhmun kan mit nih kan ralkap kan vawlei a hmuh ti ahhin sernak he nihin ni tiang kan dir ve ko. Cucaah cun mipi zong nih a tang rihmi cung zongah kan zum ko u, kan fa kan nau hna zong zum ko hna usih. Teinak kan hmu deng ko timi kha van chim ta ka duh. Cun pakhat te kanmah lei zong siseh kan ralkap lei zong remh a herhmi tete atu nai bantuk in kan cawnmi a si lo caah sersiam a herhmi tete kan ton chom in kan i chimh hring pah a herhmi tete zong cu tampi um. I tahchunhnak ah nikum ah kan tlun lio Pumon nih kan naupa pakhat kha a auh i ngilak khan kan tuah lio ah khan mipi hmai ah khan mah kan naupa nih hin zu a rit tik le thil sual a tuah tik ah khan CNA CDF kan aiawh in zu va ding thil sual va tuah tiah kan fialmi si lo. Cu hlan zong ah thil sual a tuah ko la, a fial ko la, zu a ding ko la. Atu a CNF a si hnu ah CNA a si hnu theng le CDF a si hnu theng ah a cuai nan thlai ding si lo. Kanmah aiawh in thil sual kan tuahtermi si lo timi kha mipi sinah a rak chim. Ka chim duhmi cu minung khuasaknak tontuknak cawlcanghnak ahcun thil sual a tuahmi zong hi tlamtling lomi zong hi palh sualmi zong kan um kho ko. Makha a phoih si chiatnak in view in hmuh loin pakhat le pakhat kan i dirkamhnak tu ah pakhat le pakhat tu thazaang kan i pek awk si timi kha van nolh chih ka duh. Sihmanhsehlaw remh awk tete um tiah ka hmuhmi cu keimah nih Laitlang ka tlun lio zong ah khan kan hruk eih kan thil hruk eih ning siseh macun pakhat le pakhat phu khat le phu khat kan i pehtlaihnak zong ah hin mi hi fak nawn tein kan hawi le he zong tonnak supporter pawl kan i ton si ahcun ka chim ti la ka ti i kan nau le sin zong kan tampi ka chim ta mi um i ka ton mi chungah mipi nih harnak an ton khawh mi cu tu lio ah uniform hruk eihnak kong ah te atu i online ngai mi kan ram chung lei zong nih biatak tein rak kan ngeih piak u law. Uniform hi kan uar ngai hlan lio zong a si ko. Ralkap chan ah khan ramkalnak ah khin ralkap uniform theng khi kan uar, ralkap luchin kedenh theng khi kan uar le meithal he. Makha nihin ni ah cun mah bantuk lawng te kha CDF he CDF a si lomi he CNA a si lomi he khan meithal aa tlaihmi le ram a kalmi paoh nih khan mino zong nih an uar kha ngai. Makha kan caah himnak si bak lo a fiang te ti ko lo cun ralhrang he zeitik paoh ah drone in siseh vanlawng an chok kho caah khan mah kha khuachung ah kan hrial cio awk kha ka duh ngai. Cun CDF le CNA an si zongah khual an tawn tikah an umkal tikah khan uniform na hruk tikah ṭazeih te ṭha tein a benh kho hna selaw a ṭha. Cun phu khat le phu khat tahchunhnak ah Lautu nih Zophei ram an luh tikah Zophei nih Thantlang vai ah control nih hmunhma an luh tikah anmah le ṭazeih te he khin um kal kho tlong kho hna selaw ṭha ngaimi hi cu CDF lei zong nih policy ṭha tein rak kan sersiam piak te hna selaw ti hi ka duh ngaimi si le chimnak caan ka neih lo caah ka hin ka van chim. A ruang cu a van chim ko ning law ka um chungah khan kan upa pakhat doctor pakhat a simi kanmah education lei board ah kan hmanmi khual a tawnnak ah an rak velh. CDF nih an ka vel a ti i CDF ah khan ruah hna. Makha kan nau le kha atu ka chim bantukin minung timi cu zapi lak cun a sualmi le a ding eimi zong cu um phung si ve i an din ei pah khan an rak velh. Zingka nawn khin si zarhpini ah khan ani CDF dang kha puh hna ti ah khan kanmah sinah khan ka um chung ah khan kanmah president te he GS te he kan um lio DS te he kan um lio si tarin khan ham puh ti ah khan khat lei CDF khan chawnh hna. Nan nau le nih kan upa an velh rua e macun macun se ti la lik malak an let lai ti ah khan anmah an nau la si lo khan a dang khual a tlawng mi ralkap phu dang an sinak cu van chim duh hlah ning law anmah tu nih khan rak vet mi khi si. Na ka hei chim duh mi cu kha bantuk khan ningcang lo in uniform lo an sa tiah ralkap uniform bantuk le meithal an hmuh cangka te khan an umnak hmunhma CDF kha puh colh ko hna cu o kha bantuk te zong kha thil kha a cang kho mi si tiah khan hihi cu kanmah hruaitu lei dirhmun zong siseh ramchung lei dirhmun zong siseh zulhphung tete dingrep tete hi cu sikan tete hi cu tha te deuh te hi cun kan sersiam a hau ko timi te hi cu ruah lo awk tha lo i kha bantuk te ruang ah khan CDF e vei e timi thangchiatnak le soiselnak a chuak khomi si caah khan kha bantuk te zong kha supporter hruaitu dirhmun zong nih kan nau le kha biatak tein kan chawnh kan biak khawh hna zong kha biapi i pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zong khan a biapi timi te kha ka siaherhmi kha ka van chim duhmi si selaw hmailei kan dohthlennak ah hin Pathian nih teinak an kan pek cuahmah ko. A phunphun in an kan ṭanpi ko. Kan lungdong hna hlah usih timi te kha dihlak nan cungah kan lawm mangṭha dih u timi te kha donghnak bia ka chim khawm si lawmnak tampi ka nei. Siseh cun tampi na cungah kan i lawm. Donghnak na biacahmi te zong a ṭha tuk i na rak theih ngaih cio lai ti ka ruah. Hakha CDF zong a hlei in Laitlang a rak kan zohmi an tam ngai ṭheo tawn i atu na chimmi zong kha an rak i cinken lai.